no say sabe na nyi sen na nya san a ko ye de na nya 1 month okay wo shia wo no de ne ko ode wo ko chia na busua for da say bi oba me ne ti ho bi wa mfaman 87.9 Kumasi wa mfaman ko okay na unse o ma me ne ka chia wo say yini fa e na ne ba no ebe wo no yes I know ma me ka pachan en pedudo sen ode wo ko say fi ho ani mi ko fio efi sam na mstrai de efio no msa Brebe, because the way ane mami bisa say and mami fie ha na ko fie no okoye den odi wo mu na sa fie ho no ebe wo mami fie efi edan ni na asasu se bo ma no de ne wo first one nti kwa ku de na toso nyensa enti ehwo se onfa wo nkwa anadwo onya anadwo ba no onfa nkwa anadwo at least anopane awiade ubekwa akoto maame no ubechia no we hunu maame ne fie oda o maame no so to wade o to wade odiom ho no bai kwa kunu so awia no amfa wa ko fie oda awia no de miko kote nam probio enti anuwe kote ai na before them ai enti anuwe na no de mekwai o maame fie wakwada wa made achepen pasha yanje bebie kwa 87.9 so ya himrati no beja kwa made nti wani mu a ai wa mi san se die nti ena odime wo so odome wodime ba o maame fie like o fie no maame de ebom o fami nchia wo maame se bia ma oba me ne tie nie wa mi san no yanje ma akoma musa die nti yanje nsi brada ewiade ne kondo so no obeda wo do ko na dan fufie enyumre no do ko maame fie hello very decent Yeah. afternoon Afternoon. there Kaya lanche. nyame adom adwuma mo so ye 87.9 Kumasi okay kwaku unim akosua echama Like okay and no ye invite mo mamo ba ha again na woni echama fefuro wawo na afei untutu na se wonhwa akoda no wama nani aye ne yaya problem no any dey like all other things. We need to call it beyond this kind of job. Na kwa kwa ji ko square. Kwa ji LED. You can never say kwa ni kwa ni namba next week. Namba. We beyond this kind of job. 87.9 Kwa ji LED. Maybe another kwa my girlfriend. It's on the same level. Na conference call. Na ni kasa. Ana ni phone kasa. Akwa na mo. Asa, wabala jiska na alikuwa anasema na akaniska. Sasa, wasari na kwa sababu ni shaka nimeska. Ana mfano bwaka, labda yanti. Mfano, kama anatuchia na mimi sana kwa kasa. Sasa kwa jiska ni pia kwa yako. Hawa sababu masa akwa ni zamini na akoleta ni kwa sababu kwa bwaka. Ana mimi ni kwa ile media. Mimi na mimi ya rangi sana. Akuja minister AD na fibia se tuzi ila mtuka kama nefa ka akuna minister kana conference ni ndio ska wafu ama kwa ni ndio na ba ni diskan na mara ametia ile sa aba hudi me pacho enti de bia sai ena wode ma wo sister e me cha ma akwaje ayo cha ma ni ma kwa afala ni ma ni kama obalo adinti ena o maame national na wo sai maame hodi sika koma akoda na do o ma ni kana ko e dia na na kwa o ti na bia na na so fa se mara ni se na ni sa ni be ko ni tle ja ba se me da se e bia okay maame so bia wenim se wo diska ma o sister ma ne ba koje okwa on kan cho maame se dia wo se obayi nka no kra na wo pa dance ye no enka se wonya wo sister sa dance ye to you disika ne ma wo sister nanka cha akwaje enti still wo sister da so ye dance ni ya ba ni mo na to bia no ma ni sa o fe se akwali ku school se ma ni sa ko si ba kwa fo afro no ni ga da re ko ko efio ko bi no ko ti se fio akwaje o ma ni to bia bi mo no ko mo na bia
if you have to be a no send a mentor or any force. Actually, the bank you know say that is on one and the other. No fashion man. The time is not impact of the man saying you are looking at your Would the idea from Fua a binyera? And see, I didn't know say, would the a beman crown shall one kind of cray? Na would the two or does say, no one should be a child say, no one should have to walk board date is the same man or many abrepa. Not why I say because I could know one fear saying. Or 14 years. But only be asa will be a question of criminal Jessica Calonia the other. Now, woman is saying daily, send out the master sister man. Oh, Coskia, money, Tennessee, America, when they check it, 5 days a year, and 7 to Alabama. Now, according to the according to Tennessee. The beer 10 cities every won't to muda the beer 10 cities. Okay. Me be ba tweme e cha tweme na me Akoma odi fie sai ansa na oba start ahwe no o le go say na this can na oji a echi iyo wo da say fa hwe ma no o na no ga le kre o da go say skabia you know that is skabia ma you ba o this can na triya ko na ma no this can na no ka this enti yawo akoda ne nga akora ne da ho nyina wo hwe ne sa akopim se wanya 14 years no oh enti na make a chance say brebe na wo start se wo hwe wo ba I don't say only three ba ni three as any me na very three out I go see say we are we go do we are 14 we three ka say we are o wa kwa na to ma hwe sa 14 guys ni ko de na akopɛ nyame so yenim obayi abro sam bebre so baby a o hia wo woni ni nyinsan ye wo ka se onkoyi mu wodi ne ko midwife bi clinic ne ho niema me pa cho obayi ni hia no na mumpan ba so wusi wan kasa wudi wani ho bi enkrofo kan bi wudi wani ho di an obi ani agro wa hi Akoma 87.9 FM ene ye wukuada Akoma mu nsam dwumade ne braso se awie Maa Akos me ne mabadwafo ye jedwa na yede ebremo ensuo no etoto amafoma ye tro eno nti ye drivers no eya na maye ahweye wo kwan no so na yante ohawbia ewo ye na kwan so bra ensuo no astate etoto efoma ye tro pa ukofa baby a wo mu ko ta se ya ona mo abun se paw nti ya na maye ahweye de amaye program yi ubehwe bi ewo Onua TV and afenso Rabi 1 TV na Shanenson Emma me se Piwak Natural Health ya wo the 3P garlic mixture aba and afe grow fine emojadro wonom ena enawia yi woso yasenia ya di Akoma mu nsam dwumade no ebrewo ewo Akoma 87.9 na ubehwe yen ewo Facebook wa bomodia na ema ye more stars na wo follow yen like in page no comment na fe wa bomodia a share ede ama ye YouTube no eye Akoma 879 Akoma 879 ehon so wo be subscribe ya ma ye viewers ye wo YouTube no momodin say ene die kwan so mo be subscribe ya ma ye enu nti say ebrane so you get notified na won so wa share ama afoforo nyina so etumi enya bi a share na bibia etumi aye kama na menua be ma adua na ba abrante wade ato fans of Akoma mu nsam so was time no aso time aso Maa Akos great family that so was time aso so and the charity foundation and also wade ato so Maa Akosia de
WhatsApp group no and also that's so Nikita Pizarro Nikki Pizza fan club and also yeah president Nikita was share the atoso ama inti bomodia na share ema ye abnajen the ato happy home platform and so so na mabomodia a share the amount ema wo bibia da emu wabem e wo bibia uyomu fa kokodro ye na sre nyamesa on tie wachi na menim sese de etie bia no ebeye ye de amount enu nti ema obia emu wabem e wati asefo asase so pem ekọ wanim ne nyankrompon ebeboa ayedwe na ayedwe enu nti wodi abomodia na ejan yesese a menkwan na meni me first story and I see entreaty in first case no Oba me mo hawie ya na Maa Akos na promote saying oba ade na dom me ho ye pa bibi aboko oba ade ya dom ni ma hyehyɛ ye eye boko na nye boko sama me hwɛ wa ye boti ya me hu se eye boko so nye boko sa no kre be me na me mo akwa me pa cha mo hwɛ na machine ma me na okwa akire dodo be me na me mo akwa ba wie ya video boko Oba ma what do you rain about me pa cha ani o okay ya wie ye tie o me pa cha papa yi na me de ne bae odin ode eja kwasibroni ode akwasibroni men kana sa me ne na wale mfie nkron me ne na wale mfie nkron ye ba panni e wo 13 years na papa yi me ne tena ye no wo so ne yire jai ibusa no wo so ne yire e wo mu se no woni ska enso na no asem o ka kire me eni sibia osi ye me no e ma me do ne prekope wo hwe ni mfie a otime wo me e ma ne bro so ezu sibia papa no esi ye me akrokro eni ade ahyase no no ma manige enti me fa ne se me de na ye papa me de na ye bibia na minim se awieye no e be wie bone obehu me wo sahwi asan so kasiem ene obehu me ye didi mu a me ne wu mienu ne ye ba ne kurum ene ye de me fa mu de nyame nko anenim ma de me fa mu ne se na me mpese ebe kwa akiri ma asem no de hia me pa no de me fa mu no hia yo papa de me ba ne kurum na ne ma me ka kire ne se wone ne yire gyaye a wa pe ma miensa si ho na o mehwemu yi baako den na wokwa akofa sahwini ba wokwa dankyerani ba no wone na ntena yi na den na wokwa akofa obi a wo mo na mane na o so obi go pe na wakwa akofa eti menso so no menene wo ye ba panyin no anche na abosome miensa misanye moye enti no ma me brei me ko hospital na nurse fo no na chesa akoye ferie se ma nyem tentem dodo to mo ni me di family plan ho nkomo e na me wo ye timinya me wo we na panyini na me ne wo na chi no me wo ye minya bosome nan e na me kokoye family plan me di kan ko wo bosome ba kompane no na me bra no e ba na e ba be semiensa na ejai 3 days mfanse na miensa na atwa tie no na e ma me ho enye me yie na me yare ya na mse da bi pane na ya dodo ti meja na makọ busumi nsia de ne so na me kọ busumi nsia ya fe de etwa me bra ne kra eti ye firi sa hwa ekọ no na ma wo pane be sa afe eti ye wo hwa me kọ a na mani su ye mitun na matena ase enti edidi mu saa na ye de kọ ne maame mo ho no eti saa de na ekọ ye me ho ni nti no ekọ me ye se maame no se me mpa adwuma na che sa akọ ye mani da ho me yale sa kakra na me yale oba wo yale se de yede na akokofa ne bafie etie ne ye ho sensem de bebre na nche bia na papa nso ekoyale ne de wo yale ye abusuafo wo ho wo ne ma wo ho wo bia muya me na me de ne call man so kwanta kwota papa ho sa 2 weeks wo bedidie wo be danye agisemia ye wie ya ne ho to na mde ne baaye me de ne baaye a etie ye no ye baaye no edumre bi ma na ma me ka kire me se anka wonfa me nko na wonye oba na wa pe o mo si wo no me ware bi
eti one ma me se woni sika kro be ma ne 3 million ana nka wo de makọ eti me ye me hwehwe me ne ma me jari kamu ne ma me bobo anu nyina wie ye no na kyerese papa no na wura ho na so ko fa nipa e ma be pa ma kyew e na me ye me ja bibia ma ne ka no be pa ma kyew na afedie edidi moa ene na afuo emuja otwitwa na ya twea ena na mede ebo akohoma ma ye nyina adi me bo agya no saa nya kakra ti papa no nya adwuma oh that time ye free say you na de me be hu no na wo de ayi oton fos jacket ena mdi hu no na wo boka ewo ho okay oboka wo se hwenti ye bae na kyese adwuma bia eni ho okay enti eja na me bubu no ye ne saa na ma twe saa na me de aye me de aba ti me bobo akakra no e na wonya ye me de ma no nti wo de befa aponchen wo kumasi ha no de abere me na me de aye kalumbo na me de chin saa bia ba ma na yie ba ho na me ton saa eti me hwe de afedi me kom wo fie ho na ka manya be say 5 million and am say there be we de enyu obi de kumantwi me metena ho na kyena nko ma be me mu so me yade Maa Akos wo be hwe de masia ye pa na nipa mobo me mo abrewa na so na ma ba abrewa force ena ene mi ko mi krom mi krom a papa ben awo mi kunu akwasi broni se mo di ka pam me dada se me nkoti mete woni nyina wa fa me saa bi ayi saa na wona mete chese me hu hia mo na me yeye me ko mi krom a chese wa adwene de dada se wo ma me se fa me ko ni nti me ko ye no chese wa ma wonsa so praise na hallelujah me ko wadun na fun mena na wo nkola mienu yo me ba nso mi kura ba akon dada papa ya dum na fun be sa bo so me nwotwe na da na papa ya me so ma chi ni bi na me se me mpona se wo nware me eye mpra ware okay enti no se me mpona me hu hia wo a eti nkura no so Maa Akos o mo ni di de saa na ene mi nua ba akon ofa me kotena ni fie eti ofa me kotena ni fie no woni ni kunu na ehwe me nkakra saa enti me bo ni kunu na mane okay ena ni kunu ne se me na wo awie enti ma di kan wo ba akon so dada be ma ni firim okay na me di hu papa we ti e ba saa na kyese me ko wo ha enti me anka me nye me de ye ntra ya se minya papa na anka de ya kan asem no na Akoma to ye na ye satena ye frɛ na ye nya no ma to ma adwunum metemba bi afedie be 10 months de call 11 months ye wo mu a hwese lai bi afrɛ na Maa Akos me so de ma asem a meye de meka na me wo ye kura ase wo no ye frɛ ho sui bo bi na ye menene na ekɔ Pentecost enti kuro ɛhɔ no wo ye na adwen sanko be ware me ti na menene wo mo na ekɔ ba ti na obi a suspect mpo se ne mpena ne me eyetama wo free wo kunu nche no na dabi ahyase no kura na me ya ba ya no me be ka ho na si asem bi so tira ma kofa sa asem na ba no isa asem anka papa no obeka ena me ye nti me boy na ha me saa mamu ya ne da ena mdi free ye kuro ye sahwo sui no e de ko ye kuro kesi mu se ye sanso na ma free ho aba ha sesi ye ena me ko nti boy no hu me ho da enti mi papa eye me saa na me ko ye no ena boy no be kire me se me fra no so wonfa ade so so mpra ware ye okay eti me frɛ papa na wonfa no be 11 months no me so na me ho kyerem that time nso so no na me yare o ena ni anidane na me kwa na mani so eye bitun nti madane ya afo force enti boy no da me no ka kyerem so me so me yire gya me na ene yete saade a ye ntena me wale wo ena me se piem o we gye di say boy no da me one me da ba akope se ahyase na wo pye me awale me na emkofo nyina suspect se mi bi no ma fa me ho ama ne da no ma kwa abade a wo pye me awisu mi bisa akwa enam se saa payback de wo yame no nto fa ba kono wanfa bi eno ano no wa ma me hwe nso so kire se ahyase na
na wo peme no a na wo pe no obo ho ka oh oh ho ka de ba na enya yibia se na onye na adwe efe na ti na nkofo suspect se ti wono ye na adwe se anko be ware me na ebi tema na o ma wo nkete no se tema na o ma wo bibi nkete no wa ma no ante ne keteka dabi ene mama me ho kwansa na menye basa sa ti so no so fa na ho adwene enti ya basa no be 11 months mu ho no afa de me te se me fon ebele me nkonkɔhwe a papa yi na mse me kwasi broni na se me mpeke call no na me sister kunu no wo ho na black paul wo sui se me wotie mi a na o se me ala o de yanya hwe peke phone no okay na me peke ye na o se me srew ma me matua firi ya kurom ho ma ba be hide dan wo ahwede ti me srew de yankoda ni nti ja bibia na bra ena mse menko ti me bra me sister kunu no ebam no wo pa acha wo phone no so saa na me sister kunu no se enya hwe ena mkora ni nti menko ena mjimie ena wo bisanse saa me ho ena me ko na Maa Akos ade ma papa we ho ye me wanwan ne se me ko wie ye no bosom miensa achi me na wo mienu yo msa wo baba akonde dada bosom miensa achi no me bra ma menko hwe a menyem obeje di sa papa aja kwasi broni ka kire me se nyensen no hwe me na nyem na me fa nyensen no firi yekurom na kasa ni nyem no me ba ye no wo busa me se nti me ko ye no be ma bi amfa ne ho anka me da okay na me se me de me twantro me mfa ma asem nsie eti se ni se na ewo ho na wo se saa me ka ye saa na wo se ma ya ade kwa nka ho hwe ko pem se me nyim wie ye papa ne se enyo na ne menyem na me se na me man ko school as me date die minim na me ma ba wo nchen bo so me miensa na menyem a obe ka kire me se enyo ne me nanyem na ho na ne menyem ene ye mekọ hospital na ma ko check wa me yenko so so se da na me ko gross hospital na me ko check ye me ko ya wa musu o afi na wanya ye kan sen bo so me miensa no kra na enu papa men konko wo a akulate se ne papa pepe minim ne papa de 87.9 ne papa duane ya wo pe ti banchi empesie ni nyina na akura ne pe akura keto a ya wo nge wo wi banchi empesie me kire se akura ne nyini ye na wo sua didie no wose akura we de yam de ne betom papa we de ko mansani ena msesi wo hu me menyo ba bia me pedua abo akasa amre wo hyefom ena ene yete ho okay yete wo saa ena ene yeja yete fine bibia nim ena ene yeja awari ye san so okay yedidi ye pa kra na efedie ebrei ekwa saben your mami amejeje o oh na maka jabi wo mu because yesi ebu nkwa agutuam nkwa Yorubi yankwa ai me ye nkwa kra ma me ne se menim nkwa ye data mo nso so no me ho kire me eja na me ko enti se me ye aduane na eye ni nyina gire ade a chibi so na me ma ye nya bi adi na ye de akwatwe yeja ma me nso so wa ye oba panyini on pen kwanfo ti me ba saa na ma me ne se menim nkwa ye etiye ne ye ho ensem bebre de ma me ne de wodi mani yie papa mankasa wani mani a na meboa se me prakra na ma me ne de praye no wa pra machi foforo se ma me misi ne niema oyi ne niema ma misi me ka se o ma fa niema ma misi an ntoma papa on fa ma me de aye rof no de ama me na masi na enye hwe ne ho ne mi twa boy se me komi kurum na ne ba ne san frɛ me na maba na me ba ya eno na chi na me ka se na be wo ye no me wo akura no achi no me wo ye na menya bosome mienu ene na wotwe mienu ena maame no wo ye wonya maase samre ya Nyankopon fa ne kransie yi wo firim ena maame no yakoye na ni operation kura o maame no kurokura pomam anya ne nana bia ma na di nanim saa wasi yedidi ayema no enti odioduemu saa
na wabesi ni yonko na abrewa ye fie ni nya na abrewa no nso so efie ni na maami yes wo kansem na me ye jai maami na nsem no na kɔ wo de ni so si ye mfa ne kransi ye wawu enti jai ne de ne me pa chomate yeti yasetena kama na afedi ye asɔre na me ye no me kogidi na papa yi nkwa asɔre ɛna me de me ye me koye ɛna okɔ bie enti ɛnam business ya na ye ahyase no me ye bread ye ma bre me koye no me ye nkat cake no me ye na ade ma na me nya nwokora na opemfo nkat cake no somea na minimala tabo pa na afien so esa hye me bottom eti me ton kat cake no na me nanso se minister ni malata ebo to obi ka se no de wa bre but me yen hwa de a se kwasi broni ade aye wo a amwa ba ha se yo me pa cho mate de enti a ade ode aye me a amama ba ne se Maa Akos ye dwodie ni mu a ena okokuro bi ba bi a ye wono ye frɛ o manso atwede na wokɔ akima wo manso ayi amanso abole okwa manso abole nti wokɔ akima na wo ma ebia ade beche na waye watoa na chima so na meka me ibusa ne se na wokɔ a wo ma ne wasu Onyankopɔn adom ma konya adamfo bi wo ho adamfo ne fe ne sister sewa na manya adamfo bi wo ti wakonya adamfo bi fe sister sewa ni atoa so enti me pa chomate enti eba asa no otimi koda ne ho na watoa na ade wo ma me ne timi ye aduane e kama mma no enti eba asa no afe die na ye tontoma nti ntoma no na me di bi kwa akima maame no afe podie na wote pipe anu bia no wote pipe anu wa abole ho maame no wose ne papa ise ne nsam wo bibi kakra enti maame san bai minim adekodia na ewo mo ntam se na maame no no opemanim ahwew se die nyomi die minim da ku bi na me wo na papa akwasi gro ni ka kire me se ma se wa se wo pese wo kire ne nkat cake na wo ye no wo kire ne ye ene wo ba ye na ene ye me kire no ene wo de koye enti ntomani mu ameton no me kokko wo gidifo nso de e ba se e maame nwo we na kire na mse ma wo no mi san ba yin bi mu asem na me kan ena omo se maame nwo ho adi se ma ba se me nkonko wo abore ho na mkokko wo ho enti kasa ni nye mu no me so me de ntoma ekwa akima wa abore ho ena maame ne anti se wa ka kire me se aka akra bi na anti se wa ka kire me se abole ho no me de ne ma efire a me nya ahwe yidie nam so a se wone anti se wa no betwempena ha oh me de nyame anim ne kuro ni se me ka se mani sei ehye so a but what to say na me ene me tei me ko ho akima no enkofo ka gu masumpa na be me de aye wo na de odi aye me ne se maame no to me ntoma wono a ose obi to a wontua no enkofo nyina tua omode maame to ne de a ontua kopem se me wo yo to ye na oto miensa na o maame 20 Ghana etimi wuwie be boso miensa ma wo stay maame ni ntua na me ne makora bi na tie na se na na yawo ene maame no ontua sika ne de a ene kwaje mi sika be kwaje ntoma no breme na nyame ya adom na se me ton a me de maame no balance Akoma no ena okwaje ntoma ni nyina e baaye ti maame ode ntoma ne baaye no na maame ne san baaye no ka kire maame no baaye ne ntoma se me ekosi yo me pa cho me ba o ai enu gina asem so tina kampese de ko ba ye ne se me yale e me ekoje me ekoto ayi se grosum hospital manso grosum eti yale animu no me kodi ho be se 3 weeks a me ko 1 month eno ko makura bam enti me ba no kura ketoa no na menya wosom yensa wotwanu 4 force ema maami bi no oso obetena sa hwiyo so ni kunu na o kirade na ma papa ne didi nkoma na waje me ba no eti me podie manhu ona na ye koku ka koku na ode ama akola no eti mani so tete me no ena me sifo na me hu se maame na ya na ode afedie mani aba me ho so nti ya na ode akola na ba ama na num ade na ya
oh ade ye me ne se na me mfe me hu ade kode me wo ho si me ne ma ase de pia bi awo me mfe me tie mani na oxygen nyina esisi me so enti papa no ama me na wadom me a o ma akora ne koko o ma na duane ama me na akora boso me nsa na papa ne ka kire ne se yale a me yale no me ya na mi ku me ho na papa ma me ni busa ne se adentia wo se o madam fo ne ma me bi na wono na emma me sika emma minya bi chop money emma one ne madie na maame na to ne ntoma wanya abotre wasa kodidi na tam na maame no abo ne dua na woku no na maame no ebusa me na me se me adanso fo nyina ho maame anu ntia no me ntoma na me se meje na on de na buofu na ede na kodidi na tam maame no ebo me dua na ho na maame ne se wosere me a stretch na me wo mu no enye timi nkofie akire me hoto me a na mabusa no na me ye me hoto yo nu fie mpo sa asam na ha me ne yeteke woni be manager me pa shan ese dia na wanyama ho me pa chao Maa Akos yenti ama yare aka kremi na mawie o ti me kwa na mbusa papa ne se den na maame no wo bo mi dua na wo se we di wo sere me a akira asem na mse ne mate opa ma chao enti efiri ho no ani bosom ne nwotwe bosom ne nkan se bosom ne nkron na misan yare na chi no misan abubu agu ho mibubugu ho afedie medafom meja menanya medafom wo na mejagu me ma hohono mafu nyina me sa ye kase mentiasie mededa ho saa afi papa ntinani enhwe me yie na ebe ba saa nsoso na wo manya me ho a ya so na manya di sam se begubu agu ho nokre omo ye mpa bo maame a nteni se bibia ensibiem na ebaaye eti ema sa ye kogidi fo mpa bo kire me baaye na osan de me call ya Grosum hospital no mkotwa me photo ba kon no mo shem 2 weeks se me mra eno ama nsi ho biem me yale ye wodi mani ankasa wono wo yale ne dia me ma hwe no no wo yale wan hwe o dabi wan hwe me eno an se ensam bi ehunhia no de tete me sa so ba bia me gina no me nyina yie na me je proto bi wo manso ato akura no kura na wo nsuom na wo mi bewie na wo nsuom me hwe papa na atete na otete me na madam fu bi wo no ka chem se mele wan hwe yi a wo bewu o so wo be ko okuro mo na me se me kuro mo nsoso de enya de a me ko ni sese na me ko ton proto no okay na me de ebe hide na okumase okay papa itwa me ho ebe di me no ka chere me se me se meja no de a asantemam ha de wo ma me ntena ba bi wo fa me firi sehwi okay na baaye na se meja ne de a eme mi nkom krum na manko de a ba bi a me kwa akotena bia wo be ba betata me ampa me ko no so Maa Akos na me ye wo mu san be ka asem kro kumase e ma mi san ne betata o betata me se woni be manager me se de me ne jai enti dia no wanyama se dia wanyama me se wo ja mi musa no se medidi se meye den agi se me ya me de me ne wo nkola enti me nka ne tentrenten me ka ma bo nyina e 25 million na me dan soso etamo aso eno so ye 12 million eno so ye 12 million na 87.9 refidi wo de aha na watwumadi watwumadi ne say watwumadi se wa mama bra me ko bre ye nyina asase ya gi ya chima ma kwama ya ye se wo ja wo no wampata me eno ane ko baby ofa wo no wa no ja eno ha no ja adwuma ma ye bra adwuma nyina afu a ya gi wo be hwe afu no a ye odi se wo nya ma me kora ye nya ma nkora ne bra ma bre pa ma di wo se men san hia sekan o me afu ni nyina me bre nyina aye kwa eti se no me de me nka ma ne nwa alright wanye wonka de ma ne nwa wonsum me eno me nye ne kese eno abaje say me ne wo nkola eti meje ne 20 million se mo mani yese enkura ne ye 4 enkura ne ye 4 mo wen wo mo wo me nchen ba ko ne ba ko na tie okay na se se kura ba be 4 mo ko akodi Akoma na Maa Akos me din Yankopɔ din se na nkam se asem we me nka akola no wo no ane ba se wanyine ne ma aka ne ye mpanyfo me din Yankopɔ din sere no wo hwe omo yie me mpese da ache me ba be nipa bone a metwe nkora no afiri ne ho akora ba akono ne ne te no wo hwe ne yi akora ne ye bone na Maa Akos wo bo akola na koto
okay and wo dwa no wakora nse wote classroom a wese bro ni memo ha na me patro ya na wo me ma kwan ya ho mate me bewie na meta maso mate Marcos asem ne ha me mpacho mate oba na wo ne tie ni patro enyiji na musa mpacho aha je ne se na kasa grafidi ne mame me patro wo ne na jai oyima me to amasem so mo jai onu ande ko ya mi de mi kan chezi me jaro onu ande ko ya enti se wakaso wo be se wo de mame kama sem yu wakaso wo be se wo onu a mi de mi kan me jaro ti sumo wo so wakaso usum ni ade ensem wo ti okay yankwe be free asantimem ho na me ko se wi asan yo so ana me ko ton niam fus ana me hu na wura be akasa nyam mene tena ho enu wonyinsen na me so bini baba medical wo me mafo okay ya onyim ni nyina no na me se wode wonya wo ba mamia sister wo ya adwuma wo Dr. Labi ya friend mami Alice mami nurse wo ya nurse ni to onyim nyina me ya mami nurse ampeni ampa wo ko wo se fiasaf enu wo ba mami Alice abampa okay itina mmeni agye no ho neja meno owo ma die o mo no a na ompeka ase me bra yare wo bi krum wo manso ye krum ti anche no wuye nam sine sadia ye mrefi ti ye ba fie ye ne mami nyina ndete wo so eya radio ti wo kasa na wo ji wa home emu ba ya hye nti kasa to asoma me wono so be kofa no na ne kunu na yes wono sa kakra etimia na me forso sa ma ensan wo yes obegu manum ase wa ha me pa cho matema ko na ensan no modi odi we be mu ayede me pa cho matema ko na no si na wo hwa na de okan ya anya oden ni me pa cho mate yenko me forso ya mansan ni firi ho na me din ba me kuro ti bedu ye no lese enima mu odi na me so mai kuku eda ho mu na bia ho koy lese mi yi ase nti jane niema wo mu ti efa bi ba lese ayo ti eboabo skana no na makola bi ma mo ambile kan lese me de paswa run about bi kum na ntwi na me da apanchi na me de aba lese odi bi ye kalomu na to bi itu ye me na mbefa ade na bu ye nyina ya ba kontu itu ba bia na osesa ntokwa ensema obekeka ne nye ti one day na maame so oisifo pa na obusa se assistant on yete ayese ntokwa wu itu office obeko no krom ana ose ani obeko na maame se na ode kwa satam na 3 million iska pa ti maame isifo o ka so 3 million na maame wura dem no so be hadna ko no yi 3 million man ode to no no ekire no wose da bi onko endeja maame no wosade 3 million man do ye adwuma no na unya be se 5 million na me hwese de itu ba bia na yese obi a aso kwa so no onu bia na ode ye nyema basa be na onu mo sa de ntokwasem ni ade na me se de sade akwadwo ho mi wukuru na no koyi wokon adwuma ye na 1000 kura me na baso am round about be fa nyema no mi do mi kokko na sese be ye be ba hem ni ade abobra skani nyina pu a ode ko mankasa eja okoye wo so de koton nyema ho okoton nyema no ho no amwa one day mi ho mwa na omfrem fun sese okoye no so de bia na satam na biya bidi bitibidi abiane ba riscos mamma ni skani na de abro ho 87.9 Kumasi onen kura no ewo ho o mami oni mami obedi adanse ho ebi abayire me yo me di ene nyema nam dia aba afedie we esi epem ho mo anam frem se akura ba me ba no ba ko yare wo asafo okay woda wusu me bo me ba esi epe na mpehwe akula yi e ma akula hu to no wo mo anam ame ales na makoma danso am ba kupu yes electric achil nam se debi se die sikon eti sadia me pedai me mo firi wona me firi to mo ba twede na me pedai jo wu ya na ko high die wa akra ne free man wa free okay ana wote kula nyina bai wo bai no se wo koye no akoye pasapasa
basabasa ne sen okoye basabasa ne okoye basabasa se oso aboy adwama wo mechi okay me so man kan hwe because benya ho ade eno no okọ 11 months no okọ 11 months o kan but o frɛ wa no wanya wo na wo man na aduane because o so aduane o so frɛ wa no wanya wo na di 11 months no so ampa obo o mami pe o mami akasa be jatu me mente sa se me watena ho se me man na aduane e sa baniska okay o se me man no o kan nyina te se edipa wo dipadua no ebenya hodi ne fi wankasa oni padua de obeye oni padua ne ye nyamia so dai to so anyi ne ya wankasa na odi ha woto mo so ana ma obai wo bai no ena eja yesa dipa nkakra na race mu ase satan na chana fo ne ma ne ba eti e fe nu ye de bidoro kakra me de kwa abole me de bidoro na me ye kese magi we bia kan e bidoro wo se den e bidoro na ye den bidoro mi wo koko de ena ndida ni de eti na award ye na woni bi be de kotreg na se magi ni ma award wo se na award ye nka ho award ye no ye me ma wo no eti be de ko kasa nya hu ena gidifo ebe ya asoro wo na ko bi ko e na ase asoro ne ye na me no ko e ti mi wura mu na chese ebe boa okay ti e ko hie mu wo ba bi na December ase adwuma na ho de wo ho nti memma menin course se be ya be ye ti adwuma ba ya ho den adwuma sika se mo wo mu me ko tag bakura na sika na man oh se be ya wo be nya ho den na ya be man wo banga wo wa ye ho madam de bia sa na be no a nda ye boss ka no nya be 40 billion na se sa dia wo ton ye nya dwuma pa ye be ton tuma ka ho na mu sim ko akra ko fan tuma ba oh na sa ka dwuma we no woni abotre bako obi kura no beto abse to boase madam fo bi wo epo ano woni ma me di ntuma dwa be sa ba 40 ye o me de o ma bi kura onwemu bi ku gua buruchi ama ntuma no ekọ na ntuma dwuma no e ya abotre obi to kura no wo de wo so onya abotre na de ton de o kwajinte ska no kura no to kwasam ene wo wakomem ebi oba ko be ya bebua ama wo timi akọ oni eno no wa ye ntuma no sem se nwunan wa timi anya anda ka drum ye guso anti ankakra ni nyina yes ye beto prot ne beto na so mpe atwede ho tia atrokrum bebia amanse wura bank won e ho na ape ne kokoto proton makonta bi kura na de proton mai yenko afedie okotreg ndi basie pa bi wo ha nyema obayiye bebia tie no bebia tie sie pe no na wayo akwa haida fufuru otu ba bia mo na ko han dan papa na ni fie no kura no woni ho ntiete wo ye ho ai wosida ye ko ye kotena wo se pe madam entoko bi odi ba nyame amu anko de aba bom trip kumi eh ano no twetwa bia na Akoma Fidie. So no na na tie wo so pense nti wo twetwa bia wu e da ho aja mi yo ye mi nya ko bi sani yie wo twetwa bia wu hu no ha so no no da ye du ba bia san na so ja so nya yidi o gidi ni ba o si gidi ni ba wo du mi de wo ye e na ho afidie eja bi dia botre kakra kra se eja ye betena yi e na ja ye de titete ho mo ntoma no adwuma no de wogunu e na duro yi na gusu e no wo ye ko ye nim be ko ba no ma be sisi amon sa eja mi nusi enya proto a ye be si da ma asomdue timi aba afedie se wa fa chiri akoton proto no adwuma msika nyina ka ho wa ma obi aboso no aba na be ha da wo se wi adwan hia sei en wasesan kura ni nyina be ba na be bi obe be na wo fo wasesan kura ni nyina ba wo ba sika no wa be se no so yen des odo mo ko he odo mo begu se wi adwan hia ena o ha da wo ni nyina so bi de aduane bram ye wa aduane bi de aduane ba no masambo sika no so yen de am sesan na ne ma ba se madam me nya o hwi me kan kura no ewura be mfa wutietie nkofo asem oti o masem kofie so awso nko e di asem na otie no abonten no kura be na akacha na onfa e na die na otie na abonten chese ayi no ebra wonam no ene tokwasem niema no be ka papa kura na wose buei Maa Akos mpacho meti makasa yanko so onim ba wo de kasa ye wo ye esi epe ena
se we adwan shi won di akoni abasa afedie ho school sem na din adwuma wo ye asai wutimi nya adwuma ho ana wo so pepo ano eno so me ko pe da epo ano ho ma wo se nde sadia na wo hihye ayi aproblem nyema ho be kona me ba sa kufia wo so nko na wo ti eno so wantimi anye afedie wo se wo fu asai yanko wo se wo fu asai na anti wo se wo fu asai na efie wura no ye ko ha ne da no na wo faase and ya me send this car to so e ma mu yi okay bi ko fie wo se pa wo se me plan ni fie wura ne wo faase no wo faase na wo send this case so mani na pa okunu a wonu so abatwe mpana san ko antro anya no because my boss etimi mi dipedua no me fanya basabasa so ena ho afedie wi esiepe eno ye esiepe afi ma yo mi de minum se bia wo mo ho ma fa aduane se be de papa no me ba ya se wa ha kai o kon group ebio ite aduane kura me de ba ya me de mafie wura no e kwa ayu na me se nya hwie beko be kwa ampani ampa ndes wo duru group mo na ifie ofo na ma ne dai ena eja me se wura de me to ase itimi yo me pese pe sika na me mane bi kokra no kunkoteni nyama nyina me dibi ko ani aduane te bia me mane sa so enti ebedu ba bia obey yare ya wo se wayi na ma wayi ni mukra anti wo yare ye no wo start se wo yare ye se pe first one e ko no ye ko chichire ne na ye de do no boss be mi no wo se da wo se free wo kro bi wo ho ye free wato bi krom esrem ni bi wo ho na sa de wo ko ho e ma ye ko hwe na kasa ni mo sta mo ye sa no na madafu bi wo no se wonya sa na yare ni bi okay eti okọ hospital ma ye bon panye na wo tena hwelum ana wo so broni ya hwe ye eti ni mani da ho so ba ko se do kwa agro timi ye do ko me do ko esi pe na me ye se panye de ye bo se pa hwe ade asema ba eti me de mpai bo madam up to now nyina na dwi nyina me bo mpai ma se be ya e be bo 87.9 na se so yare ye no wa nyi ni mu wa nyi ni mu ana wa fe de wo ko krom won uko krom wono so uko duru ho ma na wunua ba ko papa no wo asanyu station wo de uko papa bi ho anu 2 million wo frame ya ba sandi na wo mo so no wo so wo ko kire nyema afedi ba bia wo ti wo fie ho no wo so timi tra ho masa ko ha dai ama mo tim wo ti ho no so no se so ko en krom no akotna da be se na mu ni nyina me ana me hai DNT so DNT asori kura na asori awokon wokoye wakwa asori makuma bese na eno die ya wasam wo ma ko so die man kasa man kasa eno wa fedie eda wakom asori makuma na wakwa so bese na eno wetu akotere fie makuma bese na mu fie mpo die matran be tan mu ma ko so eti wadi die no nyama nyina me ana me ye wunyi ni mu binyi mu yese so ena etrumle bi no me man kra no ba betwa be one time me baba ya no na wo no nya sapa bi to protocol ma hu akra no no ma yetwa susu ha na etire wo sabe sa kolai enkolai koi bi don kolai tite bia so me de wo mo kra ba ye be se na wo twini kra me mo ska kra 2 point bese na wo twipe do me first ka kra me de wo okay eno kra na eno ankra ni ho enkwani ho kra no omo wo nche bi akọ ho ma man tin mi tim de be 10 million ba hey what Maa Akos five sa e be do man na be 10 million oh so eti bi nyum no ofri oba na nya sen e de sen play by na watch ni adwada we e benada we ya na do buy so and ofri won chen wo free me che kura buy e kura na watch ni kura oba ni free won chen ka be di wo no kura free me che wo mo chen no wo na watch be na watch ni kura bisika be di wo kura me fan say 2.5 se so bon na ko homa wa bra ko homa but uni ni hia se bia dem for so ye hia sa wale for but bon na ko homa it's fear say ni if me fan say 5 years de bia 5 years every day mami so Maa Akos na se be me me kwasi bro no wanyi wu mu so Maa Akos me wu so na kasa nyam mama enkwa yi no bronya bra no ana me yes se de honam sitian eye ana yare se de sitian amafo menya
ntiti esese ye hospital yare a ebeyo wa hwe abeka dem ntiti sade a me ma to prot okay na ho no so wo no wuni sabia bia sa etika bra na me pe ba bi me dem kasa wale ni hiam o bra na nkola no susa na me nye sese be ya me so manyiri kakra betima ye hihye ya ma nkola ma je bunu akoko no sese abre kura no me tia me nye pipa okay etiri nyina na nam se be so aniema sese asetene mo ye de wo gana eti be koda kakra me nya nam de aba eti sa obetena ebe ma niema so ati okay ama wo so kura ne kromo no wo munim ye timi to ade eti so ba ebi kura no Yakobon be fa so ama eda wo nya ado no wan ade ade ye betimi asoma mo wakọ to prot okay wonya bi wa ha mi ma me kura man prot wo kumasia okay eti eho no so ama to prot no kakra kakra na ja wonya ha kakra nya kakra na aboa wo se da so ena enkura ma kwai na mse net sade asa na wo momra du ba me hunu kwan ya me fa so a sika na wo de kɔ no bu be yedu ama me so me ho ha mi da da am pese mi si no kura na aboa mi ensemo keka kye me nya saketwa esede ena ma be fa nkule aba me be fa nkule aba wo so be kɔ hospital okay me ban na ma 56 ade chin ye na me te 1 million ma so so be kɔ hospital kɔ and say me yi na chire kura ma sa sande wo be se mpiri no kura kan ho me ho ma na anu am te frɛ me bai so Maa Akos be mai ohwe o Maa Akos me pa cho me ba o me wo question bi na nka mpese me on say me busa papa no me pa cha wo say ejabroni say me call ye kuromo no na me de ntokwa hyehyew e na wo maame e maame 3 million se me fa nko mi kurom e na me ya me dwene ho ka se me nko biom e na misa diska na ma maame e ho no pa cho yi ma no ye no kurenti Maa Akos mode babro hyew nsem sesi ajabro ni betima kantam maame ne kan ese maame ne ye no so nkode anye ni ajabro ni sa asem a ye kan sofo maame a obotire wo munyina wo abo ai ya krom etieme sister ma na wo tepoa no na wo noa emoton so wo ho a wo munyina etieme de na me fam wo bra katapole soria na wo ba bu mi ni kura emutie ma wudwa ne firi ho no jabro ni me de ntokwa hawo e wo ya krom ho so ma me ho Pentecost fu ana me kwa asole wo Pentecost nyina wo ya krom sa asem a me kan se me boa munyima no na me no nsa wo ya krom we first question when you no we me pa cho yi ano mame so for ma me munyina di madanse wo botire e wo mo nchen ho sister ma no ofi po ano eno amo enyina edi madanse ye e wo sa asem no ho me de ntokwasem e hye wo bia enye no krese no koja eba ko fie ho ko twija ba ansana ye didie no me sa de ntokwasem hawa anka mintimi emfa Jessica no enko mi krom me ko twija ne ba tonwa na me de aba ko homa me yadi na ada na bibi ha me a se ja no me say be ma obi se wasem osika eno me pe bibi kan no say no kra osi enye tokwasem nti ena ema wo ma me ma ne 3 million so on famra eni wa ma wasan do ma misika koma no ne tokwa ka ba me no be kasa gu mame da bi me pa cha wo kra no unua bi kra no obebro ene wono akatapole ba bia na ye hye ayi ya kromfo nyina be di madanse ye ma ye koye ba bia wo jale meba unua bi e friend akatapoli o amebro onu de wono wo hajiri wo fie ho wo hajiri wo fie ho na ayi no kasa gu mame kasa na wono we se de wo si Maa Akos me kura me yedi akwa ada kura me pe kura me ba kura wo person me pa cha wo Maa Akos wono wo ba ate wo ha adwene wo di mi fi mi kuro mu sa ne ma wo mienu afiri ho kasa ni nya mu no wo se wo be hu me wo se wiasan so ho no na me ye kwansania na me no nsa etu ono de wo fa me se wo koye mi ye Maa Akos enyem bia wo ye Yesu Kristo ensa no num bi da
nsa de me ka sa me nim bi da na me boa na de wo ka no nya ne kore na wo bo bi kuro so na wa tete apanza mo a wo ye Yesu Kristo odi ayalefo odi ahiafo na wa gene se wo kwa koye ni yie entie ma wo mo sipisi tanyina wo ho na wo sasa ma papa na mo kuro mu ho ejabroni me fa chanyam bia wo ye Yesu Kristo odi ayalefo odi ahiafo a wo ye akoyensafo ne danfo yie mpa cho yima no so onya me obo ndipa se so ntimi no se ndipa no se ye wo adifo ne sampakafo kura bebiri wo mem ha mo a omtimi ye nipa wo no ba se hwi no asam ne se na mpesa me de na yire de ye bebam wo so ne ne yiri gyaye aka ne yiri kura mo ba be ku no e wo se hwi amoaman wo so tutu yire mu saa no be pie mpaibo bi mu wo koda mpaibo mu sofo ni twa fasting 3 days ma ne ye ansa na ni e ba ne ho so no se ansa na wo ba ho no na yakopon yi ne ho asem wa kire no de da nti papa yi sister kuya wo se wiasan so otompa no wo tie mi a me fa pan papa pan mu yo me fa pan se me di konsu a me ba yamma baba Akoma 87.9 FM so ko mu nsam dwumadie no eno ano so eguso amutie no donko abo apemo onua TV ebetwa wo ho aba tiawa na afe yato so yanko me fa pan se me konsu a na papa ya fa bi se niema na nsi a wo fa ne me konsu no na omo se papa we die male wanyini na so na enye ne se wo nware no enti me kura no kasa ni nyi mu no ni force no me di ase afi de na me jai na me ton pan no be hu ne foforo na me ton pan no ti me jai pan no na ton na me ton force baby wo ya yara se me pa cho me bow de enti e ma me kasa no ye se kwese broni se eye no kwese yi kire no nyame yo Maa Akos mpa cho me to ase oba a wo se wo fa no yes a o ye kwa nsani no be fa na ye ni yi no nyame na yi kire wo se wo ba da so na su mu se e wo okurum ho or you know obema mo ba mimi ni ba onu na ma mo ba ba ko na ma wo ba we are wo so da ye ne saying because sabre na wo so da ye na winim Mary na minim no wo ma so ma mo teacher ye se de nyame si yi kire wo no ana da ye na wo so ye ne kire ye hu se na ye eno Mary be so da ye na ma wale agu amehu se masenya di powerful itibla mi ko hu no na hu se da ye no am so ye ene ma mi wiem ene ko insani ba no me pa cho mi busaw ko insani ba na wo se wo ba ye na me tontoma na me tompa no na to masini ba ko etwa mi mu atade mpo mi ni bi hye na me de to pan no sa ma kama wo wiase nyina sa ko insani ba na to masini ba ko etwa na se a obo a na de to pan no ti sa ba no ko na Nyankopon ma wo sa ukuro mu ma papa ho ma so fo ma obi adi adanse ye se omo ho ofe pa wo ja omo ho e ba sa huni ko insani na wo be wale sa ko insani ba na jabo ni pa cho mi busaw na Nyankopon aye ne bone ana me fa won se ye niema sesa me fa won me amitimu se niema sesa niema sesa wo ho ya brabom oba no anase wo oba na ka wa kasa wono na kasa na me pa cho fa no edi na sen edi mfie sen ana bo so me sen ansa na niema sesa me fa se me no wo me ensa me no bi da eti sa wono sa na mitimi tu fu sen san no nje mitimi tu fu sen san no nje so kasa ni nyam kura maman ejabroni menti ne ma se me kire se oba yi Nyankopon yi nanim a kire wo daye nim because I can't think far oyi nanim kire wo daye nim wa wo be hunu no who say you oba we ne nyame yi nanim kire menti ono na wasa me ne kire nyame yi daye mu kire mitimi hunu ye no ma hu sa ade na bam oyi nanim kire wo yi oba ye nanim kire ba na hu hunu ne da na mi hu ne da but oyi wo ko hunu na hu say daye no abeso ye na bam Maa Akos okay me ba fa question to na memra woni no atra fie sen before answer some nyina beba say no say me ne time be fa say efie be dunu na efie be dunu wo yare no me fa say be 5 years na wale ndi me gina mu abe 9 years efie dunu mo di efie dunu efie 15 years dia okay akaka na efie dunu na mami ale square so wo fa wo ne yetena ye no nya be bo so me miensa na menyem ye na mami ale say efie no wo 13 years se wanya 12 years Yankopon yi oba bi kire wo a se sa ba we de ko ware ko na ko ware no won kasa ko na ne nkotwempra 15 years we odi so ye odi fu nso Maa Akos
Osu yo difo nyame bie wani ema hu ade na saaba ne ne bo adwama Asibroni ana me bisa say 15 years nyame yi ba kire o nyame so wo kire adwama mo 15 years wa anya ne ho ade okay said ye ayi no be yo abusuan de makohu tamaye yakohu won kura ma won no jimi 2 million ono ne tamaye sa no se ne papa na hwe no se sa 2 million ko di ne ma me ne nwuam ho ayi adanse na je so ko tu ni treza me pa cha wo boa won tu mitinsa na won tu mitinsa na Maa Akos mentene ma bi mpaase yo wo ba wo si Nyankopon ayi na kire wo wa kuma mu tofe na den na saba no Nyankopon na yi na kire wo ba so de so wo boni bi mu me fanse wote wo ba hyawo mpo ahyawo nimpo sabe Nyankopon etime sesa no e ma ne be yeyi waye ne ho ade a waye sa ne ma na yi bia ne Nyankopon etime sisi yi bia yi kwan boni bia le wo ne ho no e ma ne be ye nipa titiriu e be ye efri ensanu metiase na be na Nyankopon yi a kire wo na obe hu me na ne me be da ya wa anya me ho ade me nte sa ne ma na se what two trinsa me pa cho 2 million ama me pa cho wo boa wo kasa wo tue 2 million busane se 2 million wo ko se wo kwa akoye me ho ade o de saka ho wa fa sanka ho wo so akoye me ho ade me ba o de snap ka ho aye kwaya no nwua o de snap ka be mane o de snap ka ho winyi ma no mo me question entra me bi so nwua be ma me say ensam sika no wo de kwese o de what the snap ka ho se na enye ne ho ade enti enye wanye ne ho ade because Bible kan che me se wo kwa 2 million ma oba na busu na mentini me bia wo bi Nyankopon yi wa kire me wa yi mi ama wo 2 million ko ho abusu wo se fansa ka wanka se enye me diska kwa wo se me ne wo bebo adwama wanye ne ho ade wonya ne ho ade ye sabe gu mani mu asese sa no so wo ware no wotumi jae wanware no ono ne tena ye no wotumi jae sa no jae no akire no obetena kuro bi di anturu kuro akofo no no mo so wo sa no me pa cha wo me pa cha wo timi amoa no si matese so yo aw Maa Akos me da wase so wantimi amoa no matese so yo di for wantimi nyame ama wade ne de woni sanka wona wo betumi abeyi na free sat bi owo mu ne sanom na ene ade so da so wo mu dia na menti di enti nyame yi ne ma wona se bebe na oba wo nhia no da nyame tumi yi nanim kire se woni na mo abekwa akopie sa ba ne so ono ene won fempa de ajabo ni mpa cho kasa kwasi broni mama maybe sir se de asam na bo se de adnesia no na ayi no bisa gusu se yekohwe wo na me gusu se nka mesaya ahoboa se besaya no ho ade na nyema wo no na mu ni nyema menna mu sen Maa Akos akopon aka che wo se oba yi ntimi nsesa dantija no ana mi de minya no ono aboa no woko and what they how near many abeto no so mama bi de ma ya wapake no ya ma mi nya ono what sasa ne magu no so ma me pa che wo kas papa wei e kase me de kakra bi na mapake me ne ma ekọ a wo boa e sanse ye betena no waka wabusuo mu nsem a kire me se huwuni wo bia wo mo yi utotwene e na me nso se me nso ni wo bia e na ye mienu yedi yentoma aba no za me kasa no kasa ni nya me ka kire wo se papa me de wa ye mbibia me papa chese me bibia me de wa kogidi ye tena ye no ye feel say you ya wuni ye no ani na himbia wo na ye ba ma so mamu ha me de wo e kogidi no me say di nti na ya wotu firi wukunu nkyɛn me pa cha wo boa Maa Akos papa ne kasa wo boa busa ne se me nyare ye no ni tuko baby ose wonyare ye no tuko baby onyare ye no ni firi nkyɛn ko baby da onyare ye no wo firi wo nkyɛn tuko baby an o tuko baby ana wono no sese ndie mam ye yi no bihuni ye papa kasa bihuni ya se oye sese anya wono one me nti wo ka wasam ne metie wa ye
woyɛ no akɔtena me pa che wo en ye say yare ne ba ya wo time ani na me pa che no busa wo se agabro ni yi me na wo ti ya me na wo etias ye ware na be fa say nya ware mpo ya twempena no me na wo ti no yare yi ma ya won tete me no me firi wo nchen ko ba bi da me pa che yi ma no se me ne tiem madam we me ne tiem first one would the carpet tran to krum me pa che wo anya no ya sofo bi wo ho mo na bi wi me ko hu no ye kwa no ono sa na me ye ya na sa bae wo sa bae ansa na akire no wo ba wi wo kɔ no kura no entuma me na to ni nyina wo sesa ni nyina no wo de kɔtena se wi adwanhyi ho no so eti asetna na enkoyie no na ama na basa me pa che wo oba se wo kunu si kan asa wo yare ye no enkoyie asetna ne enkoyie wo se won tete wo se won tete ma kosie question no papa no wo yi anu yiye ma bi o yeti asetna kama eno kura na wo kasa se wo ka asem bi se me na wo ti aye di dwa no e ma gidifo hu se me ye sifo chese me me ton ye ma na ekwa anim eti yanka ye ho embom na me no me ye lucky ya ebe ma ye bibia akoso enu mumu e ma winya antoboa o di sika be kan me de ye ho e ma ye di bomu ma eno kura ye didi pa ma ye de tontomo de ma kosie mentini ye ma biase ade ni ma na wonti ase wo se kakra na me ne te no kakra na metu se waka satama na yade ne mind na wuntutu yade ne bai na ututu yes yade ti so meba di nti no oba no yare maaye ne ho bibia ye adwuma na ontu na yade aba wo behia ne kunu muwa the support na krokro no wo betuo patam wode no ho bobon kofuo bi awo ti o mkasa me ne ti wonti me kasa no mo ka de na kire no me ni wade kro o mkacha before on yare ya no wonti ti krofo yare nsedi sitie se me ya hospital sama obeka dem etimi so mani da ho na me de ayen pai boss ni me say before na onya nyare ye kra no a ne wusisi ne wuso obetumi agyae wakọ no wakonya ba ma bi wo ba bi no wonti ti krofo di enti na bra wa yare da wa odan wo se wo beboa no no wokoti nkrofo atuo se ne wono anadwene wonyi ni se na wo tete no bra no yare no me tete no me tete no ajabro ni mpacho ajabro ni ana yen hwe enye payback like minim dia se na wo tete ne dia se okoye 11 months no okofa wachie oba ye obeka kire wo no wonyi ni se eno ana se kire upese bia wo pay ne back na ode tete ne bra yare oba ye no kwa me na wo bienu se me pa ka me ka se na me nye no ho ade ana bibi ni wo se oba ye no me san na wo bienu bo ma ko na de ntina ka oba ye no ka ma pa ma ko me pa acha wo busa ne se menyemo ye no me ba ye na menyemo ye me bedi bo so me miensa wo ne nchen na menyemo ye no busa nsa menyemo ye no wo ka kire me se ye ono ana se nye ono wo ji akora ne tum manwa tuma ka me san no wasa wo bi dabi obisa ni nye ho aka me san wo initially ujitum wan kan se sakra ne nyoba me ka sense wan kan se ni se ne nyodia ajaboni dabi wo ya mama sro wo ya mbesom de wo ya ajaboni asam no kro da ho an waka me ba ye no ade minim sa me mpa ade ntina ka matena ho asa ajaboni ene efi na de ko nkasa wani hu ade na wo ye difo da se wanyi asam wo ya no a na ne wo ye otorofo jagidi ne ko me ba ye no a me bedi won chambo so miensa me nyem ye no wo ka kire me se enye one me na nyem na me de nyensem fi ho na ba ye wo kan ya na wanka se wanka sa de jagidi aso no ko eja wo kan na kan no pre ade amaka se ye na kula me ne ndati eni wo ye na wo hu ne sa akra ne se wo papa no ena hu ne se nye be ma ba ko ne dia wo dia eno kura o ma me koi o me yan ko gross hospital no wanko me ya me koi ye ko ma o mo ta ma me de nyem ye edi be kire no Mary ma ade na house se me pa cho de ham se si ya ne se papa no me ne te no ma nya ma adwo se mi sa ko machi upe wa de se de me mpani biem aden ateti yo de me nanu na me kura no se ma tom prot 15 million na me mpese me ko na makọ high ban e wo se ria junction na watu me ho se me se me gya odi a mi ko mi krom ho no kura on be ka asem no wo de se di wachi me bra wo yare ya better hey on send you sika
me pa so no sende me na tie se papa we ka se wo sende me a me ko mi kuro no wo be sesa ne makoi wo be je disa makos na menyim me ko tena ha no wo be se wi ajanhwe no wo sa ebe bu nkotodwe me ye ko ka asem no e ma mi san e ne e ko tena poa no me na ye me ya nyina se sika no ko haida no na on sende wo sika me pa cho no on sende mi sika bribe no start so wo ma wa obo wa ko ma hwe nkwa on like on sende nkura no so sika na omo ni me nchen no nkura ne won ho ai me koye no obesesa nkura ne koye enti no mo akoma me pa cho da bi na nkura ne ba ho bribe no start so wode nkura ne koye no be ye woman ye ko wan yia e no sa de nkura ne ba ye se nkura no na dwuma semunti wotimi ma na ni enko mo odo wo mo ba no sende wo sika me pa cho ai ya no ma wo sen ono won fa ma bosome ebia dako ye kana sen dako 300 ne sen 30 cedis etomre bi nso a 40 cedis etomre bi a 20 cedis etomre bi ne mentiase like adie chibia enti etomre bi different from adie chibia and wo yesa no enti no discount ba no de ba e say wo how na say they say me how na say the last time come mo sky da be me pa chaw the last time o ma miska me kaso ma miska na me boa Maa Akos me pa chaw me ba wo de me kaso ma miska na me no na me ye trofo kire say esan se ska na no de ma mi nyina no na manya maka kire me se wanye wanhweme a me de beba FM no onye na adwe se 40 cedis ne 50 cedis now started the man work was started the man achieve de na it was started the man na no work open asama kan to magidi fo no frɛ me phone so se me ware ya mi samla na se wukru no oni enya mi kru no Maa Akos se wo pia mi a o se duabɔ ne de ya firi mu kra wan ka ho asam so mi kru no wo a obi a me de wo ye mi bibia mi yari nyina wo ne me da wo ye bibia wo hu mi yari nyina ne me da wo baba na ne da o yari nyina me kura ma me de ko o ya me bi so asam o yari nyina na wo ne da simu ya wa fo enye bone wo ayi o yari no na wo ne da se we adwanhye no e de po anu de na me ne da wo ko se hwin de me ne na wo si hoda enu ye best be ko ho na me ne da aden on na fama wo na wo na wo ko no bie mu okay say ayi no na me hwɛ niam bi kakra o bua winya kan opɛ na me mfa ma wo kasa ne nyamu no we a wo kan se kura no waso winya kan pɛ me ma ɔno na mfa ma wo me ma ne ba ma wo ba gi 20 million e de coin just no wo ye no wo sa wo fridge me anso me sa madam Maa Akos o se nim ti ma men kasa wase na wo ba o no nyanka pɛ nso no mfa ma wo sa ne wo fa ma me a sa ne ma be di won chain na wo abe hadam konkonte na wo nyanka be di me fa ma wo no so da bi me ma de kwansa di enti me ti won chain na me na wo te kura no wo mu ni se me ye nipa na me yari ya me yari nyina kura no wo ne me da ye bibia e no wa mpe na watete me sa ma ko mi kuro mu a aye tete ben atete ne se wo sori a ebia wo pia bontena wo ko na chima wo mantam me ko ka na ne bu ofu asam na wo ko chima wo ba wo se enye sa na okwa chima no wo ba oh da bi me yare ye na ntesa wo no kra no wo nimpie enti no ba brebe wo dad ye no won konkoda na emu mo beba be se 11 10 na tinyema bi wo ho a oya ade bi na se me kwakọ kakra na chese wono no na ne buofu wono so no ase na so ha ne kakra eti se wono ne ka asam kura no pese wodi pie abontene eti me na nkoda o ka se na me ne kono ye trofo da ya asam oh Maa Akos wo boa ma kwagidi wo boa sabapa wei gidifo nya be di adanse ye sabapa ma kwagidi be se 4 years e ko 5 years papa wei ka se me kwagidi and anam ko Pentecost gram da uja ye wase wi asan so ha nyina na majai ni jai ye mfie be se me fanse mfie be e ko 15 years ni na Maa Akos eno de papa na ma ai kwese broni ma 2000 Ghana cedi se wo kasa oboa ebunu na ya je no
makwachi masua nyama onse me ka se bi se yaji asase masimu mi yensa pe makwachi ma otumi fa bede fuo be se 10 ni nyina me na makwachi ma na wode ye afuo no na afuo no e fa na edi kan ye no e bai na kokoo na ye bai na one nkura ne kwati kokoo na afuo no mbanchi wo man nkura no so asa na ye hata maje efise enye ni sika se waso ma wo bi nti wo ka se enye ni sika enye ni sika enka se usika na ye yabunu sika ene asase no so banchi esika enkura ni nti ade na one be menka mum na afemu nti Maa Akos menye ne ka bo mu papa no be kume won ka no kure wa trete wo da wa ye trofo me ai 15 years enye se ye ka so obi atrete obi a se bia wa twese kan ana se waye bibi se na wipo ana ne kasa no mewo na no na wo bebre na wansa na obesori anante no wan kasa obehu de befa woni so ose wo je mpata de moja ya me kan chance wonko ono an wasesa niam wo de ko ntibi mpata de ndie o be wa no sabi de me kan chance wonko de na glitcher bia ona na glitcher me kwa ayi sahihwo no bo ayi enfie na emo en enfie na ema on fa foforo de me before bia ana ne tena kra no me ne tena me fa ne chida na bisie na maame no ya odien a okoka no hospital ho se me no maame na ebo akohoma si kro no so okra ma wono ma se maame ne yare wo de opa the baby your friend one day maame no wo hosisi a maame na dada maame no mu koye interview so ho se maame na dada eyeden na oka kire eyeden na oka kire maame na wo hwe me ba wo hospital ho maame se ane maame no na abo medua wo kume he ejabro ni wo be sa afem we maame no wo de opa mu koye enti na maame na nya obibia bi de ni nya hwe da some de me ka so yo obibi na eyeden na oka wo na akohia no wo se nyankopon na yi ne ma wo na akokọfa no nyankopon ade a wayi ama wo de enkani se hakra na bewie nyame ma wo yere ana wo ma wo kunu a eja wadwo wo ma okunu pa o ma yere pa enti me kura minim nyame kura wayi ba yi de ma wo wona sanu na de gu mani mu ase aba bedro enti no we de wo na ba wo kwan se wo so wontumi ani bibi no onko Maa Akos ye anya se wo man bibi se meti amabubu o na se waka wo sika wo so baji ana Dabi wo hwe me yare ansa na message se sika no se mintimi nkọ ma mintimi nkọ ma nkurai se kura mintimi nkọ ma kura no nkurai ebe sibanku wo mbe yi wo muti wo mbe sha atade ni nyina gira me ame so ti sika na wo de ba no so sa ne Dabi anso ekura ne ye 4 na me so de ye ba akoka ho 5 ai na de ne papa we media ne papa afirim na ya ko 87 point na FM nti wo kan nyina no keka bom ayesan no ntua meka no ni nyina kosi ka bia wo sun ko de me de acha no kra ende wo de acha no won fa nka ho Dabi chese 2000 na meje no me de acha no nti sum 2000 me pa shan ka bi wo ho 2500 me pa shan na saying 12,000 bibi ka ho be 6,000 be ma 6,000 bra wa mama bra efe de obegu mani mu ase se nsa no wanya bibi afa gu mani mu ase na nsa me no mo a eyayi be 6,000 fele wo se hwe ne ma ne ho nto no na eka no ho ni sum ni nyina nkosi 6,000 kwazi bro ni ante yedi ato wenu no se me no ono na apake no bi de me ka se ni ono na apake no wo ba na nyame de ne ma wo no wo se wo mpabiem enti se gya na ma ne nko ede na wonyame ya ka kire papa ya jio 6,000 me se de me ka se me wo bi wo ha na me boa enyi sisi an ya je no ya nye ne ne ya de ka na etu wanim ya nye ne na wose de wo je no no so na wo kofa wa de woni nyame yi kire wo enyi onu na ba ye owu na akohe sese wose yo o se ko no baby enti pata no nkola no ne nkola no mi meji me nkola no nkola no de me form ma wo ne form ma wo ne pani de fie sen akra mami na de na unko wa wo kuno unko wa no na Maa Akos papa we me mpa no ano ya wotimi yamia papa we wu ne sa no ano ya
ano ya ejise ma asem ko na wanfa ni matam 3p garlic mixture a one garlic and your afra your vitamin C minerals a dry young fancy jaso na young fancy yanka a drone natural and no any 3p garlic mixture no 3p garlic mixture and so bomodia na Emma was sa enka sedro wabi na phobia one year doom na chantrata boy anti ABC immune system no sugar level no was so fit kuromu wo ya kase stroke into she wo funa ya kapu me so de onya ya 3p garlic mixture 3p garlic mixture masa ya tumu adro no daniel ba misi ba kwale na ka ba pedan and angelos for 0248 928824 0248 928824 kwase broni me bra pani din no me pa che wo enkoda no nkamo mu problem no mumienu ana ma won koda no enti so oba ne se awade no nya ne de wo ko na mani bibi mfa nko na wo kasa ye mawu ene me de mawu ama fa nkora no ye de 6000 ton kora for eja broni ye de 6000 aton kora for ti se wo de 6000 ma na wonu ni ba ona yanka no sa ma ko mpa che ma kasa kakra sister me bra so ade asem bi na nkura na ose woje wo mo no wo de nkura ne kwa won hwe o mu yi ba ko okwachi bai no wo de battery awura na sum be se 2 years na enyi eja 6000 nkura no de yamum yi no mama on betimi akoda di ho kakra on betimi aba mommy ho kakra mommy ni daddy relationship mun sensem no affect nkura no se wo pese wasum dwowa ye de wo ba no hia no fama no na mo nhwe moma na case no nkruso kwase broni oti ase mo nhwe ya ase ho oba mo nko no hwe no mo ankoko mesro ensi ai ya kan wo so wati ase nti e be hwe de be ye nti mo nhwe ya ase ho na fe yenye araba betra se ayiriyo ya wo otafo boy araba na pon te sen bako bibi abako uko ye no sen na niema mu sitie nko ende bako ba me ko hospital ya kasa kasa na o kasa na da fom moto dodo hospital ho ti me ko ye na me ko bisa ye no no o ka so watum no mo frame no mo si ya bra okay na ene asa wo mu so wo ani je ba so wo bright asa no wo efe me pa chi wo ye ma me eye araba so o kai no bomadia ani je askam waka aha ye ma me fe ono ena onya breast cancer omo eyi etwa no fo ne ba ko efri wa yaka ho asem wa na Pastor Julius ma say breast cancer some ni yin akrofo nya asem kitwa ma wo mo se mo ba education na ya na fe na akoma mu sanfo mama ye hunu bie na me ka kire mama nipa bebre ate na breast cancer ni yatwa no fo ba mama se omu hu bi se se da so se o Akos me kwa kra bra bi frame but no ye madamfo no se na yeri wo sa problem ni bi nti osra mi a akotonku bi so onfansra so na me se dey bi onfa nambra nti me de doctor no na ma no no se sa de baba na wabatina me nche na me ne na kode bia nti o ye ready a o mama na ba na me see you mate enra so man bi odene de ba isa na yire kwa wo wi ya no so nya dia but ono ne de ne de na yire ne wu enti enra wo tu wasu so hu wo de no wasu saa enti yadofo ene etiefo papa bi ye nyame atono bo asie ehira mo muda nyame akoma so ya hwefo ne etiefo no muda nyame akoma so papa nyame enkoso na onhira mo ye besu ekira mo no mo so mo enwu ye ni mu ase Pastor Julius ese wiase ayeden wiase ayeden sister Hati me pa me hwe wani mu me hwe wani mu international friend me kasa me hwe wani mu me sister na me kasa me hwe wani mu na me hwe wani ye be hwe ni ye nso yes ba ye de ase yes abo mo mo de bebre te say da we kan wiase ayeden
ba ne sika sama no kwasem se den ne easy nti se obi tumi efiri ne kuma mu se oyi bi aboa obi a na che se wa ya ade na me de ma te se de American me de me se ade be na preaching am sorry prayers am na me ka chom se ade bi e wonipa wo ye e wo awurade mu ene wiase ya woti se ya papa nko ade onyame otua so ka no kwasem enti se wa bre pen onyame mu wo so ankonwa ye se onyame betua so ka sa ma me ka yen sister di penny sempoa nkapre biara sidi a woyie ebi kura dollars ka ho nyame betua so ka anya de se be ye kwanda wo nyame betua so ka se wo de ajigo bi mpa na ye nyame ahini ni mo dwuma ni bi no nti wo ye no ono so de ho akatua beba enkokwa nti ya da obi bia ase ya tifo ni ahwefo TV radio ya bia onu TV Akoma FM ne all the affiliate stations are fire program ya da obi bia o tie ho no ase se watumi aboya me nya bibisa de ama ye mame araba enetia no ye mame ena breast cancer na sen ya kwan Pastor Julius ya kwan yo ese mu aye de ntinye ye nuanu mu omo wa broche yo mbesa di de emu edu kakra be ya ene wa huda na dan wa dwendwen na ye betuma send be 200 people send be ka na 5 ye be ye de ni esini nyina ye ni so eja obuabua no a nkete no ebi be ka ho na ehuri kakra e de aboa na chese won so wo koye nim enti ene da edin kane bia you chance on program here na chese ye maame a oti hoyi ye friend araba ne wo fe yie pa tentene gram kama na nso so ya de ya fantini o bacho wo krom fantini on na ejina ho no na za me de ne ya mesu da ne me na wo na namba ku ma me de ne ya ma so ye fantini moja ni Biafra ni video o ti ase sa me ye fantini na me ye fantini na ma sa me me ye no kwa ja de me ye no nti ma kunta ne jina ho no o ti ase enti fantifo amuwo amana ne motutu kwan fantifo amuwo ayi regions Ghana regions ni nyina no munua ena ewo ha sei no enu nti yes show her some love ene onu anete ha no araba pejamu kakra ma me araba ne wa no enti show her some love oh enipa there very beautiful woman oh yeah but osma me nware biem dienti osme just say ye me ferry say be ma be se me pe na also be ma se ne pepa na me enye me nwanwa wanyini but still ne ho fe enso so ontumi enware biem edie ena ya rehu say wo ba wo jana na so say okọ na okọ akọro ne ho be mai ba afeye na just say aya rehosem adano kasa in fact ye nyina yesu araba transma me ye nyina yesu edema no enti ye kromu fantifoi enra o me refi man bidin Mr. Nimakom o me refi ma ono so ye fantinisa wo outside enra wo kire ne do ede kire o enti Mr. and Mrs. Bewa UK Mr. and Mrs. Bewa UK fantini bi we esuno we ye wo Mr. and Mrs. Nimakom ho na esendin no na me refi kakra kaya echina mebo ono so yo kromu fantini eno wo fere me ya na me hu se dema papa ya oreka saize wo ye fantini araba kromuni no me fantini nya dana no na akuta no onu ya sa papa ne atie ye ma ya pasa orebe ho ma wanije se wo hunu ma waninye na bibia enye kama enu nti no show her some love ye bua no na bibia entumi enye kama Pastor Julius wanye bi kakra it is for your dear akabi nso na obi bisa number ne say number ben na obetumi edi afaso ama no so from your friend ma me direct omo the number ne ma omo I'm believing say the omo so send it okay 0599814926 ya mami araba na ankasa fatu ne so mo so no ankasa na ti hey 0599814926 0599814926 artificial breast na yehia ede ama ye mami araba ewiase ya den kakra nti no emma shewshew eba one by one but nim na mu no yetimi eboaboa ebi anon kakra ni yakeka bom na fe ye de aboa no na nanim ase 0599814926 na nakwia bre
Marco. Yes. Yeah, diet for ne ya hwefo nyina ase. Erwade nhyira wo mo. Nkakra na omo ye maye na ye ni so. Ye ni so dodo. Se ye de omo ba na omo amoa ye se ya. Ye be ye den. Okay. Inti nyame nhyira wo bia. Peso bia obi ade ba. Nyame nhyira wo bia. Inti Pastor Julius say ye se Ghana na ye kind of 1 million, 2 million, 3 million, 4 million, 5 million, 6 million. Ekwa anu akonya 10 million. Nu akwa anu akonya 20 million. Nu akwa anu akonya 30 million. 40, 50, 60, 70, 80, 90, 80, 90, 80. Na say ye ekwa nim. Araba. Ye de one say dem say keka kro no. If you are smart, you know. Wo brei. Enipa bi hu. Ya wo mo ye fiefo. Obi amoa. Maa Akos ntwa wan. Na me free akọ. Brenu kakraka ho. Me free akọ yan. Na wokọ sa wokọ kumasi na wokọ stress ka. There be one man sa. Me wokọ stress ka nti woman bi a woman penim bi a me kwa sorry. Na so so no channel say hey to adwene. To adwene na ha wuti. Hwan aha de obi anim se wo bon ho ma de da. We yi ba ya wo kobe. Obi anim se wa na wo bre. Even kura wo kokra ya wo de wo ba yi na kwa hospital we na. To adwene de nipa baka na wuti. Yeah, nyame enti nyame ti ase. Wo ba ye no wo de be ma no ne ba ye. But o kan ya kwa kan cancer no na ye hunu bi da ye cancer ya de eyo. Enti ena ye ne ye se ye ma wo re hu biem. Enti ye bepe ye be me ye tiefo aboa ne apebia ma wo na watumi akosto artificial breast. Wo ba ye no wan kan pe ho asem. Nenso aha de wo ba ye siwo ye pesa wo sere. Enti atiefo ne abusuafo e me pa che wo. Wa ma so be sese sika eyeye. Ene ye se ye de sere ye be shana. Ye tumi aboa no. Akua se de misika million ne ko ya ye bo eyi ani ya chire ho no ye kodo ho no fa ni nyina ahye ne nsem. Okay Ghana sika no se ya ye bi 200 se be ye sika no first de nka be hu se 10 su mo se pofo se de 2020 10 nti e do so kra no a akamwa ye ba me no akọ no o se fam no okokan ya obehu ne dodo ye mo na ma be ye na me ba ni school fees no ena me kwa medical ena ne fa ni kura nye sika ma me no abeje ya defees ya gigi se sika way for purpose artificial breast ye be ka wa chire no artificial breast ye ni artificial ye bisa ye ma wo bisa o mo kire ye se de ne eye papa no na mo se me nka papa yes ye kra ye se ne se wunya mienu anasa miensa but ni nyina echi no ya sign de ye ba ye no ye nya artificial breast ne de ne ye yini na o ye nya ke beka so ye hia say intigi say but ni nyina echi ni ya sign de ka echire no ye de pi so ye bia wo betumi ye nya bi dia danda wo ho so ti ase enti yes Akoma FM 87.9 Kumasi. Me dance pa nya me nhyira ho. Mere ba na ma adwene pon kam de menya damazi. Na damazi enya damazi su na mezibai. Na se damazi ya oye mi senke owo hwa na nka me ye medwuma pon anka benyen ma mfa na mba ha. Aha but e ka wa na ma bo a na me nyeska adam ho kyerem. Enti na ma mezibai su no John Wesley na me wa hye no enyim. Yeah, this year. John Wesley na me ahye no bia nyama. Me do bia si. Ami ameti na hemi so bia ro. Akoma FM 87.9 87.9 na sister. The mazi ozire be here the mazi so nyakopo na aka ho nyina ho na akoma. Ama kiti wasa na oma Insu. Oye yi ma bokiti ma. Enu anda da nkofo dom. Menu anda. The mazi ohyam ho amezinam na meziro kwa up and down. Te mi fi nkofo ho. Eskafu so wo mi fi. Insu hwe. Manka kakra na mezi ya medo bia si. Adechi na watu kokroko a. Araba ekusika. Na oreda ho na asi. Nyame enshaw pa ye dance sana so ye hu se wo sere nyame enshaw do Akoma FM 87.9 Kumasi ekwan da form all right ekua manye adwan ye twa ye homra na fe ye ba ya to so efiera
baby na ye me na na ekọ Pentecost enti kro eho no wo ye na adwen sanko be ware me ti na me wo mo na na ekọ ba ti no obi a suspect mpo se na mpena ne me eyetama ofi wukunu nche no na David ahyase no kra na me ya ba ya no e be ka ho na si asem bi so ti ama kofa sa asem na ba no sa asem anka papa no wo be ka ena me ye yenti me boy na ha me saa na mu ya ne da ena mdu se me nyinu kwan ye etie ne ho ensem bebe de ma me de odi mani ye papa na ka se wani mani a na meboa se me prakra na ma no de praye no wa pra ma chi foforo se ma mi si ne niema oyi ne niema ma mi si me ka se o ma fa niema ma mi si ana ntoma papa o mfa ma me de aye rough no de amano na ma si na nya hwe ne ho de twa boy ye se me ko mi kurum na ne ba ne san frɛ me na maba na me ba ya eno na chi na me ka se na me wo ye no ha me wo akora no achi no me wo ye na me nya boso me yenu ene na wo twi yenu ena maame no wo ye wo nya ase ma ase sabe ya Nyankopon fa ne kransi wo firi ena maame no yakoye na ni operation kura o maame no kura pomam anya ne nana bia ma na di nanum saa wo se yedidi ayema no enti odudue mu saa na wabesi ni yonko na abre ye fie ni nyana abrewa no so ye fie ni na maame yes wo kansem na me ye jai maame na sem no na kwa wo de ni so se ye mfa ne kransi ye wawu enti jai ni de ne me pa chomate yeti yasetena kama na afedie ye asore na me ye no me kogidi na papa yin kwa asore ena me de me ye me koye ena wo ko bi enti enam business ya na ye ahyase ye no me ye brade ma bre me koye no me ye nkat cake no me ye na ade ma na ni ya nwokura na opemfo katikeki no somia na nimara tabo pa na afin soso esan hye me botom eti me ton katikeki no na me na so se me nsan nimara ta ebo to bi ka se de wa bre but me yen hwa de a se kwasi broni ya yewo a amwa ba se yo me pa chomate de enti a ade odi aye me a amama ba ne se Maa Akos ye jodi ni mu a ena okokuro bi baabi a ye won ye fro manso atwede na wokọ akima wo manso ayi amanso abole okọ manso abole ti wokọ akima na wo ma ebi a ade bechi na waye watoa de chima so na meka me bisa ne se na wokọ awo ma ne wosu Nyankopon adom ma akonya adamfo bi wo ho adamfo ne fe ne sister sewa na menya adamfo bi wo enti akonya adamfo bi fe sister sewa ni ato so ensa me bi to akonya me pa chomate enti e ba saa no otumi koda ne ho na wato na ade awu ma na mitimi ye aduane e kama ma no enti e ba saa no efe die na ye tontoma ntintoma no na me dibi kwa chima ma na no efe podie no water pipe anu bia no water pipe anu wa bole ho ma me no wose ne papa ise ne nsani wo bibi kakra enti ma me san bai minima de kodia na wo mo ntem se na ma me no opemanimu ahwew se die ye ni die nim da ku bi na me wo na papa akwasi bo mu ka kire ne se ma me se wa se wo pese wo kire ne katkeki na wo ye no wo kire ne ye ene wo ba ene ene me kire no ene wo de koye enti ntumani mu ameton no me kokoro gidi fo so de e ba se e ma me nwo wo na kire na se ma wo le ni san ba yin bi mu asem na me ken ena wo se ma me nwo ho adi se ma ba se me nkonko wo abore ho na mkoko wo ho enti kasa ni nye mo no me so me de ntoma e kwa chima wa abore ho ena ma me anti se wa ka kire me se ba ka krebi na anti se wa ka kire me se abole ho me de ni ma efira mi nya ahwe yi de na mso a se wone anti se wa no betwe mpena ha me de nyame ni no kure ni se me ka se na ni so e hye so a but what tete na me awo ene me tei me ko ho chima no enkofo ka gu masumpa
na waso egusada wutie Pastor Julius Akwaba am je so na ku Akwaba Evangelist Akwaba na ira Akwaba Pastor Julius ma Mary Asare boko de ono ni case ne san ya ni case ne say ni asem kura ni a wote ahodwa ho pede se kase amakom kasi fo te kasi a ho pede se amakom we ya wote we be me yampa mo wa na adri ma yen establish this fact minim ni enti a sabio ye nuanom ma ne bi ase o ware na wa fa de so a nti se wani ba ho so kura na wo so ya kura na ho so ya problem chenchena so ya me sa ma me so a nipa na no wote wono wa wo ma onka se wajao na onka se onhwe nkola no obusa se ne last time was send iskakra oh hwe iska de ba pa ba na o ha on sen o hobi so ya sapon ne sen minim nti ebimu o kasa be 15 na menye nya point bia o person kan wo afidie so o twa so o de ni bewie sa na de mama me case ma me mesre e man bi ye ma ya dwene mu na wona we kabo ena obono wan safo ne na me yare ye e man tie sabi aware ye ko no ba ko yare enya obi na ma obi yare yo obusa be me okasi so bia se o yare onyini mu ono kura mpa ibo no wode wuchi nti wa ye ni famu de enti se wunya nto wa nyesebo na akoto yare de mo no wa yi nanie ni nipa do se grompo na enya sa ope no se me ne wa ware na wa yare ma me di wo chi akodu sam pempen so enti ni obi no di yare ma obi se yare ba ye kuni ye pema ya pem ya ka nya me dia anu ye mo obi asomo ho enti mo yin se dia se o ha obi ba na ye pese ye de ni mo be hihye ni mo bi na de bia me ka wa se ma abare ne yere hwe no se mra nka wutu oja na ba na hwe no nka wa to aso ye yo dinti na ya modde ne ba no enti wu se de na wutu ni na ba se ye mo na ye de a ene na de na ho na enti ade so no wo ye fu so no afi wa ho ne se enti mesre maame no ni case bia papa ya kire ne nsemu a kire se na afu e kodoye afu am kodoye aka nwura ma mpacho papa na ma ne ka nwura aka nwura na wuni ani akwa eni me ntwe nsemu ya so aka nwura no mpacho wonu wada ana woni ti wo ba na nwura abegu so ana aka nwura na wo so ti ase na wonye nwi o da so ye living soul ana wo de wanti man kodo nwura ana mfi wo na wo twa ono so nkodo ono na nkodo de afa ba jem pata 2000 se yentua hwe ma no oni pata bia krum haje papa nya no bone bia so office obesa ware nkota na ware ase office on ware be ma on pake nneoma nko obi ho no ata ware ase wase me ko afere sa be sum me sa de no enya adwuma o oni be ma tena wa ata ware ase se chinchin me ja sum me na me nko me pian so funa kan so onya firi aware ase se mi suma me pian fi se na obedu ntem sum de bia wa nduru ntem na me pian de bia abaka ko ntem ni me nya sa de na aware odo enti ase na eni age ye we ye ma na ye hwe wo kama na abrabon na ekọ na bata se ye pekwan bi so abu be ma kwase de enioma bi egugu be ma kom emwa abrabon enti ye nhye na so na emwa I think say ye ne se beboa ma sa na 3 days na fogo FBFD na ye ntimi anka wa se ya me fogo fashion designer wo kwada so odne ho no nyame hia no pa Antiama Barcelona Spain nyame ensha papa Antiama yankwe Marco we me yoba na minua bay ma me mfanyina so na me ntu ema bifu se wonyame ya wadom na wonya be ma wote wasemase na one wo tia mesrew ema wonya wo ho se wo ho efe wusini wiase nyina na media be menya na be ma no wanyini e na obese me pe enti media me ya babaawa enti mene na etina no me sini nyina enti de esese be ma no yense esese wodi ni tiri to ho na metietia so ade a efe na papa ye ya mani age ne ho pa ne se oba wo yare ye na wo toilet gu ne ho na still obutu ni so ne da nini na mu na baba mu wa fo wachi adia papa ya ma bona ba so papa no
me say that mom me ma ba so sa because omo onye me bo ya na omo onye me bo ya na enye no kwansem wo ho no kro wo ho a enye me bo no mo ya na enye na nsu ode ya papa ya ye o e ma me nyina nsu ya obi wo ho na yiri yare a na asem nya na asem onfa ne ho se wo behwe ne yie se wo bagigi na ni kakra mpo se wo ne beda mpo wo ne beda ama ne hu se yes o me wo ba me ye wo ba ni nyina akwa wo bejai na nsu papa ye ni nyina wo de wo kwa hospital wo nya o de dwam omo aduane di wo sa ba bedi wo ka ho e de ba bia ma wo hwehwe e de ba bia ma mi bisa wo be say Mary say keka no e de ba bia mu a e de ba bia mu a wo paninti say ko Mary yes be me say onyawo opew ontumi nya onkofo ba bia o say her 5 years ni Mary ko ye me mfa wo ba me be me e da ho saa ono die so wo be hunu wo ba won kama me ntie enti die be bia mo Mary say wo so won hwema wo ho ntowo no say biam na won hwe wo tina ne nchen de wo be dibi okwa akobi oba bi na mo hwe mo ma dia wo say on twe sekan wo me so utiri ye adaya na no epeduabro eduabo ben na wo kan ne ha papa eduabo ben na wo kan ne ha sinyame na yi no ma no ampa wo yi wo bi ma nyame tumi yi obi ma wo se oba aboi kone ko fa no wada ne di a kirew e na wo ba be fa awo ha na wo me lo pese o ha no ka nyame eyi wade so afiri so na so ha na wo na wo num nso wa fa o pese wo ye yiye na wo na wo tena e de ba biema Mary de ba biema eti de ba biema pa na wo je free papa no se Mary be sa kira na adwene mme na wo se wo be ko na oni papa wo yakotena na de so anyina asoe na de so anyina asoe Mary se na se wantie na wo ni papa wo yankwankotena na wo de so na nsoe ya ebe ye madreho enye sa wo be presa because the work can enye duabo tie na asem tie ba ma wo ne tie na asem na brabo ne nko yie ma sika wanya ba ma wo ye adwuma no de sika na ba betu botom je enra wo ba ha papa ni ma uska ade chi wo ma uska enkuna yi ni unje wo ma uska nya wo di wo de ma wo e de ba biam na wanya wo se 2000 ya wo ji Mary wo de ko ye de ade jade wo ye no ne jai say bia wo ho afenti de ba obi ko fa awo no wo akwa de ba fa awo obi fa awo no e de no de ye wo wo so obi fa awo free eti sa so no obi say ba fa awo free ti afutuo ne kotena wo kunu nchen na se wo ba no obi ba kokoko 2 million no de bra hwan wa fa mra nipa enye nipa na je ye wa medan no ho di wo fie ho e de ba bia ma wo pe to bo ase ne tena papa yin nchen na o meya wo de kakra bi na asumdue mra ne ja ya hanta asem no na amoa wo evangelist me ba sisi ana chesema bem oba pa mamu ha me je osoma mako okay area you family to e mate me da se na me chia kwan sonko so na ma chia wa pamfo na ahwefo ne etiefo a ewie maje bre ya mo hwedwumede ne kwa kire nyame nhira mo na ewie currency ya je adwa na mama ni chiase agi adwa ya pomode ho nsam ena yede ebremo ene wo namba bia ye Zahara nupa no agi ga na nyina aboso esan adwumaso ye aduro no eye no na wonum bia mesere wada kope binom na wo so fa dance fa bra esan sa woni a wonum no dare de nyina dance wo mo de ba etunya de wase infections eyewrade aduro ne de wonum bia mesere wada o kechire esan se ne Ghana ha wo yi nipa be 10 si wa emu be 80 de Zahara no po ma no bida na Zahara e ba me hane ni G capsules no se da ya metena sia me ka no infections aduro enti se wo tie me na wo de ne infections a mesere wada no anu aduro bi de ama me na timi aboa wo infections ye wo mahodo ye wo de ye mema ne ye wo de ye ma e ma ne de ne ye white etenete se wo de capsules no enom wo de me sano me ne capsules na say ya white e ni wo de kudeku be ma so wutie me de ne egolo e ya syphilis o jo so na be me mu hyehyew e na mu yade de na dropa ya Zahara ene ni G capsules no ene no na do so sika so ho aye dene enti wo to abira wo didi sane ye be ya
edro no wonom a na hu bibia ye number na go TV so yi watimi afrɛ na wafrɛ ye na atimi aboa tabeje wo so kama obeje wo so frɛ ya so no ane befa ene obi ya bibiduro wo frɛ na ne nkwala na efa wonya wo no amu ya na doctor afo mama ko wonya to boase ya kyerɛ wo mu sɛ de nomono wo ya sɛ tufo aka ho mama ko ene me wie ya de oti so na media hye me so na abusuafo eno no na mama ko ayedai wa kire mu no wo fra na ono ankasa na befa no ne wadi nkomo ne awonti ase be ya de tete wo ka kire no ono aba kire wadu sanse wonu na wodo bebre enti wo fra na otimi kasa bia we no num hindi no eno na beboa wo hindi no so de na eye no ene se eye malaria fever duro emoja mu yade se bia diabetes u sugar level no wosoro wo de ne hindi e ba onum bia eboa wo obi a mama ya dokoro no okwan ahoro saa da ne bo na ne bo hyehye no wo de dia indigestion aduane ntimi nyamo ntam na ginagina ne ho saa wo de ne hindi no so ba bia eba shop pharmacy shop bia de Zahara ye no ne wo ho ene obi wo kro okoto hindi a o se be pe Zahara o se Zahara na akata so hindi no kwa so enso so Zahara na batu hindi hindi ne abusu apani te duro mama ko de seja enye nasem ne doctor nanti a eno kwasam nye nasem ni mu nro nyina ase duro no so ye papa nti mama ko babia utu afa wiem ko edi wachi agro na hindi no se ne na meka no odum bia utimi didi enti obi wo kra na uniska udidi ya mesrewo hindi me nkonom bi ekombo bete wo no ubedidi ankasa esansa malaria no wo ba na wonu oto nokwa wode anu mutu ka ho tipaye asoro bene utidwa wo say gengengen num hindi no ebeyi ni infections moa odoma ebeboa wo Zahara man capsules me de twato me bre ni so Zahara man no medro amako me say na doctor kan amako o se be ma wonum bia ebenya so say ire nchen gina so sa hodwo na wa ponko no na edro we no o se last ba na meka me se be ma de what you say mani gie ne ya miensa de di kai nyame eno de ye den ya wa nya wani nye mienu na aka ne ya sase so de no eye esika ne mpam asa eti wo ye be ma mampa so ne nkasa eye dro we ya Zahara man capsules nyame na nkasa woni me se dru brebi a be ma be ye mre eti no de nu bina bia ba e wose ye de ye mamaduro we wonu ma ye adwuma sisie no nko a e masisie no mo ye den obetimi akomienu miensa enu kura na apa abeko eso wo mre onte bre adru we wonu ma mesrew emfa wo yam sanse ye hia ne mu oden nya de be fa ye yam eti wonu ma na wakai no wahye no so na wo de ama ye obu ho a froze koko adru da bi we nya koko adru we eye mamaduro odomu asisimu den eye mpaso adwuma adru wonu ma ebeboa wo ama wo so wo ho atimi ato ye numbers no eye 0246 freye na doctor ne woni nkobo 0246 348 334 and a 0248 569 335 0248 569 335 meaning say hindi no kra no ye di no bia kan ho awonu enu ya Zahara he ba mo sa no energy ai dubna bi wom sa dubna no me modin obi ba wia wo wia no nko akora keka mama ko na wonu so a wodie na nie kama ton na ye dia fro Zahara he ba mesha no Mr. no ai to bo ho wo sheda no mesha no nko for the menses sa be ya the menses le be ba kama na so the menses ne mra kama no na ne wodie no so ani atoso ti be ma kora timi to bi ma yere bia o yere ni tuntum ne sheda nya fe mama ko tuntum bi o ha ne bo de o wo tuntum bi o ha be ko wachi enya gro na ye secret ye nka na ye ba ne ye bie so Zahara nupa no wo de no mesha ne pe ehade emfa capsules ne nka ho mesha ne tomiensa ne nom na hye de wo kala ebeye okay yemfa number ne to dwade 0246 348 334 0246 348 na nyama yese yemro no aya yi ne se ba bia benya bia to Ghana ha de pharmacy minyi ba bi reje bayi
Babia. Your numbers no so ne gu so no. Eti wo nya bia de frɛ bi kwa na bi wo hra no. Nya kyerɛ se hey abowura ho. Benya bi utu kura na betimi atu. Adanse eba no edo. Zakia ene ne kuno ebedi Zahara Mr. Ya wo kana sem. Ye package doctor package and ye descending no one. Ne kunu nyane no wakai ne se wa aduro no. Because with my dear ayama no. Amakonya menshira. Menshira wa wie. Evangelist ye try ye ho aba ye pesika sika no an ye di tue ka bia ye fidie na bi fidie ba ko kan no hu nya sika me hwe fidie ke ba kama besi ha kama ya mi hira wo mu amen evangelist ye hwe Mary Asare ne kwese broni mame Mary minim adokora etete Mary na yen kama Ghana for ma binum enti se meti aware ase na me se me mpebio me ko na yasa akaka se be ma no be summe ma me sika se na me fa nko sa adwene ye besere munyi firi mutirim sa ya aware asimpo ye ko sa no a obi a ma hwe o abusua no hia de ka ne se be ma ndo nka so aware o wonu na tifie na won kya ne mam no fa won no wonye na nye kyena wowu a eni madia etu na wo se wo kɔ waje bi na wo kɔ akɔ na kɔ ba obra na nkwala no won ti na ni hwɛ ne ma arapa bi ba na ye listen about ko frefri ho because e wotie ma ko woda nyamiase ma wo saa wotie da nyamiase ma se adwuma na ye na ha no kure se mema bi wo ho ma wo se bra me yire wo so wo jame ye wadi wo so wo jame ni ana ma fa me ma mienu ma hwewona ba ko se school of mines ba ko so wie ni ana ma hwe ma de ma fa me nti ba ma no wo se wo hu ja oba na fa oba na hwewa de beda nyame nhira no enkwala no nyeboni bia ba wo de wo na wo se wo kɔ akɔ Mary ye ni sister why no ya man 6,000 mama ya man te mama ni 6,000 wo kwa won ko 6,000 na papa ya te 6,000 mama ni 6,000 na 20 million nso se afo na ka nwura mu ne aka nwura ma ko papa apa fo de ko ne ko yi hu wo na wo se wo ko di do ba ya be survive no ko ye Mary ya ma ka praba no to penne ya ma wu jai ko ni anwere ya ho wo hwe ne ma o ma ne masika wa ma ka praba wanya bi na wo kwa wo oba se do si twampoa se wo na wo fa akwabensa fo be hwe wo ye Yesu be ma fa wo be ye wo enso ne wa ye ye o wa bo wo Mary na wo twampoa se so Julius kai wo so ba ware wo ba wa jimi fa ware ba ifo ba so no kasa wo afi wonu mu ba ade wo ye Yesu chese wo ye ungrateful asa na be ma yi ntua ka praba kra ma no ba questions na wo di putu no na nti na wo ye jeje angel no na bro nya de wa sha ase she said wonderful o ma na bro nia she bro nya na sentem ma sha sentem so bro na wo champoa hwense ma wo yigu ka che se wo ye Yesu una wo ye nipa yi afeda wo ye wo nye Yesu wo kwa wo se wo bubu wo san hwe wo yare obi a wo nye Yesu wo ntimi nye wu ma wo ba kwa akọ ni en hwe ye ma me de se ka na me hwe wo nu asem so ne agina bufo nipa no wo nye Yesu wo ntimi nye nkwa wo ntimi nya we ba ene no timi sa etimi hwe ma wo na ye wo kwa akọ wo na wo se wo kokọ na mkwala no ntrase wo hwe na ade fefefe na mkwala no ntimi siye wo mu siye na baka che mkwala so mu ni papa ajama no binum nim yo ye ba se no wonde se do so hwe na ade o tini ba bi no odwe no open so a kofie na ko trase boko no hwew na mo nto abrabo no so na me shira 6,000 nentua 6,000 ne de ya ne ye ma ba ya kebi nentua ka wada nentua che enfe ne de na sika we de na fi ampa ti me bejina ya fa mama sika we ma so ampa ti me bejina ya fa eno so to e de sa ga me toma mama adia ya wo wi asemi ni ka bible mi so oba do kunu na be ma mbu na yire ana na se be ma edo be ma no ba
na oba ni mbu ni kunu aha enti se be ma bedon na wumbu na eso mfa so ne se papa e won se wo hwe na onim kasa onye obi a okasa esoro akra me so obeba na onye obi a onim kasa e na oba ne kasa eji oba ne timi bro ne so me won se na se ebi e kasa ase be ma ne timi e kasa ye bu afa be ma ne so na mo be ma na asa asem ne kra no mama won se from okansem o but o yo oba ordinary just to protect you o se asem bi wo na won pese obeka ene hu dia wo ka na utimi ese akaka kra bi mi disi enra in fact me na say na o kasa dodo ye ma 2 days kura wa se mon kan wi mame kan chiro wa wo se sa o ne mafi aware na say for 6 months na we ja aware no wo kwa na wo ti mu se aware no we ja simple wa ko for oba na bodua wo na wo se hospital ho no be ma ne ko ka kire wo bi se mpna na wakofa na aba odua na ane yebisa no kra se be ma no osusu se be ma no oba no twempna osu ni wonfa wani eti ede be wona wo se papa no se wa be fa nkra no o mama kwan mo ko mo papa wo se nkra no kro o hwe omu ye on hwe omu ye no no nkra ne te ho ene kwai so o se onja o eti ede be ta ne nche na munya mo hwe nkra no na wa o be hwe nkra ne ye no wo se be ka se onye Yesu na wa beje hiafo aja akorensafo maame na onye Yesu endi akorensafo ne ho ahwan no oye Yesu se o hwe obi oyare se ne Yesu na sa yare onye so onye Yesu enti asem ebefi wanum abada no ho ansa na ya na mema no mosle o motaide ye maye no wo tu foma no no so be na wo kra onye obi abema ne na wo nkura mienu wasanyem kose no say no mama okan so onyem cause ekoyigu ye no ekoyigu na be na mama okan say oya nya be ma ne dakra was surprise me say obi a say the way obesi kan na asem na asa ade no be ma na tete no ha no konsuo na be ma no so afa pan di na chi no konsuo edemrem onye de mame ye ni kapre de ma onye den bio ye ni esempo akra ye ni bi de ma wo pedia kone kwotena wa ware ase kone kwotena wa ware ase ye ni na mama wala ta ho echi mama onko no nko ta na ware ase kwotena wa sikane ne ma na on na ese japade o mo ye no mbesa ye foforo na papa ne fa say muni mo ko mo ko fa bag mo nko ada ya ye si ye twen si ye ne e be ejuma eno ne be bompa ya ne e be ejuma sisters yangu oba baba ji adwe Dabi wusi yentia ama ya support o for say onko no kwotena asie na mo sika ne dia mako yaje sika ne dia se yesi entra ware na se bia mu dia sika ne dia mako ya baje na mo ya betena ase dia se ya bebobra enti ya de sika ne beto ho na ya ne kakra na mo se ya de cha no kura se ya kokura dia dabi na wo se wuko yentia ne dia mako yentia ware na se dia 6000 ne dia ya baje so ba no na eja wade nto wo na wo ja no wo ja wade say pata be ma no wo na wo so ba ma no mako yentia be ma na se wo pata ne se wo ba yi ba wade no wo ba ma ne mo ene de ya o ti na o ba mi atumi wo oba ma no oba wa to ne pa ya mo mo die oba na ba no ama ne anya ba wo oba ma no anya ba na dia na papa ne se opa oba we die mama wie no fertilizer se atiefo jeje sorry da be wo ba ma no no sorry it is a marriage so ja na wade akra won sum no yes se wo ja ne kwai o ja ne kwai ya o ja ne kwai o so ya o je ne ma ma dia ye nyina ya dia free ya we mu ha wiai ewe de mamba choboko within the roots mentio roots free na bai me free Sofia na bai Sofia ba chan asamba na bai ba chan asamba ho ne se me be me bitena na me wo hia me me ne ko che me busuafo no so de me ko che na busuafo ne yetie tiete almost e ko be wan ya na me yinse ba na me nyamoye no mo beginning ne de wa nyame hwe na yinse ni pie ko na nim kakra no mas esewoni
blanti ete mia to the sense say just no one peme no kura ara se bi enye wonu mpo ne ka se wo peme no tete me e ma wasa akura ne he meyam ka kire me say akura ne be ka meyam ntime nwa akwala no me bana be bom so be ma na wona menyem ye no ka yen say the friend plans wo yo ba bia wo free the friend plans wo free Sofia nipa nyina obi a friend wo awie sa na friend we kromo sa na ne mra ne me koto no mo friend no wo misase me bisa na sa ba won ka de nje mo friend za sa friends wo awie Sabia ai Sofia oka ai kia okay bacho yankwe ena odidi mu santi ma o ma me kura beka wo ma me kura ba mu beka say ali nti no yesa ma asem o kai ne wonna ne ho wonna ne mfiri me so ema woda ne nim de wi a wosi eye ne fa na me de me so de ma fa me pa ebo ani agro chese na me ko tom so fo ne me so fo ema ma kwanye ne mpa ye de ene wa fa me ani agro iti dima na me wo ye ni mu ho no ma sa na ne subati afi de me wo ye na yale babo ma se me nufu no ewa na ze me wo ye na wa tie gum so me jale ye wo jam ho wo akoda baby na maami aba ho ti me anajo no yale ne kama anajo ma me ye friend fo so wa ampeke ti ade chi ya homa chi no wa so le ba na maami se ti ya onya na ye friend wa oba ne yale ne ye friend wa ene wa ampeke ko no wa se ma anti na se wa se nti mini ya no ma nti ka me ba ne bewu obi akola to wa na awotwe na akola da ne nche na ya friend wo no wa yale na be friend ko hospital ya friend sa me sukura no mini ba bi a wo ma ba be friend anye behwe kase di nyemo ma me ma me baaye no mo akototo ensuo even na ni bi abisisi ho ama akwara no iti wo flo bontene baaye no na be na ni bi se freje so ni anom so ni obisa se na ho na anom nsuo no oba eda me bia me da no obisa se ho na anom so me se me ma me no de me nua keto ba eba me ma me na de ma akwara ale nti ne nsuo amato agu ho na wo no me se ma bla ya nti nsuo eye de wasali nti ma wokasa ye die be hwe nsuo bu wo se pampa ma me da ho ma me eye din wo cheto ya se ya iti nsuo nti na no ba ta na dwebrewe moko ani die adapa etwa de wotwa madapa na mekasa ma de wo ye mia no wo ye ma wo mu kura no na mia mamu anka me wo mi sofo ene bom pa ye ma me ne no ani akwanchene de ene mpa ebo ene ma me esue masunjim wo se ene wakasa de ene mo sofo nkomo asika fanto aduane ni ene ma me se ne won ka se sofo na ahwe no wo se ne ma akeka gu ni so no na mia mamu na wanhia no sofo a nka ebia wo wuye na wanka se bia ne sofo na mani sika eto aduane di ena no di ma ne ntokwa ne de ewo ma na ba wo ha ne nanimu atada wona mbekọ no akra no oman no wosi wakra na onfa no abekase wonimu akra ne ba bia aseme kwa na mekwa na mewo meba no timbiko fa meba na me wo baba ya ho na biko fa ne ba mekwa meka jo se me wo baba ya ho na ukase meko fa na mera mbese ma wo ba ya no de bia no wo so ba so da na mba ne ba ifu eni wo so akra ne bi so obedi akra ne ne ma wotimi pam akra na akra ya firifie tini ma me ba ko bi ti o de ma me kuma wo mu fie na ma me ne se me mfa akra ne mete ne fie ho no okay na me ti beebi na me banso ti beebi me hunu ban kwa na me wla ho me be ba me nchai ni hunu be ya na otwa agu ne so ene dimu na bibia do na ma me mo be kan ye na me wo hini bi wo kromu wo hini no na me ko to nanim ene wo kan ye na ne wo pa ne chew na me be tim be fi e be dae e ma me kuma to me yem ene dimu na nyinse ewe no sa bae ye be ma ne di ye wo nyina achi ase e bae no ma eno de me kase na me hu ye na me twa nufu se na me twa nufu nyina menya na me hu na woni be ma ne da no na woni msa nyinse betimi amba because wow enti wu ba ko no onya sa wo se wo na chi me ba cho me ba me wo sa wo nya na chi me ba cho onya no ai onya 3 years de na be 87.9 tu ni onya nya 2 years papa nya de me ba cho ai penine de no kasa ni me wo na wo twe me wo ya menya 1 week no na dwuma nkwa adwuma na dwuma nya wo ma misika na sika se me heda nye nkoye wo fie ho eti na bla bi wa ayi na me na mo akara ti na bla no
wɔyɛ no wɔka so wɔnya me number no wɔfrɛfrɛ me to wɔfrɛfrɛ me saa ɛna wɔyɛ me so black wa bna me nisiko say me honam ayɛ den ɛna wɔyɛ no asane bia 50 bia 30 wɔse fatɔ bibi ma wo ba no na wo so yɛ adwuma de saa tema na me wo yɛ ndɛ na me nya adwuma na ma wo tɛkyɛ daden ha nti na me nya adwuma before wo benyin sen no na me ton fo sa me kokuru mo ton fo e pa chan ɛna ekuro mo adwuma na abaye no e ba no no mo pa me na ma adwuma no me ja hɔ okay me da se ye be se amba so biem na ma me kɔ na me ne mawura ma fɛfɛ fili nkodi nkoma fili Marco me mo hɛwie me jo so na pom te sɛ nyame adom me ho yɛ pa fili Marco no time hh anya sam keto ya bo adwuma gidi papa bi time hh Marco me da se adwuma no aye ni nyina so mpani se abaso ba ho na eja epaye me do for me so me den chia fita ma so ye emma obi bia wotie akoma mu nsem ene awie sa bre akoma mu nsem no ano aye den pa eja na so dan so se woni apomuden a asem aye kan nyina no bo se na aye wasom prekesen so ahu sansa apomuden no e wo fom me so time herbal center ye de enuro ekuku da mienu abadwa so a wonya bi no no ma ebe bo asiesie ni padua na ma ni padua na fa ne ntoma pa e de Edroni a time herbal mixture and a time HH herbal mixture. Na no cry de abefo ba ye nche kra na so adwuma obono enye asem ketwa me so enuro imienu no ebusu or drugstore pharmacy shop license chemical shop bebia no kwa ubenya biato upedudo moto akoton wa me so for ani chem e okolinak ana osons ana KNG herbal bebi be tu no ton bia odi ani chem ho ubenya bi etu akoton me so ya homatrofo edidi dwuma no eye 0244 0244 417 669 0244 417 669 me do for ya homatrofo no nti manugusu ya meka say no fre doctor na kire de e ha wo ya de no kire mu kire no na nyame fa ne nsa so mo wadu papa enom ya fi nkomode na se be frasi wo time hh herbal mixture edro yi ba ye nche ne nso aye se prekese ba bi obeduru bia na nche se ne ho bon afiefie mu esanse ne dwumadi a odi wo ye ni padua mu no ano eden edro time hh herbal mixture no ebo asiesie ye nkwamo wo ye ni padua ema nkwamo ne ho ye den enu nti bedofo se wutie me na yade tetew wonunum no ni bebre na se yade ne enkwa twawani hwe nkwamo no pedro papa te se time hh herbal mixture na nonom na hwe ade beso nkwamo ne mu amomo gina brane ewo ni padua nim ene yade na abetena ni padua ne so no akun edi yade ne so nkunim time hh herbal mixture ebusu or drugstore pharmacy shop license chemical shop bebia no benya biato me so wo achirichiri na se no bia wo call drugstore wo nya bia nto afrɛ yen na ye nkyerɛ wo kwan abefa so wo nsa beka bi yade bi bema ka enhyehye kakra bi ene wo ho ahomatrofo no eye 0244 417 669 0244 417 669 edro time hh herbal mixture no eye nkwamo ho adwuma na eye enu nti ma me papa bra sister utie me ebi kra wo yare da edro so o bisa ho se na edro no betumi anum bia na me so betumi anum bisa se ebo asiesie wo nkwamo no amomotumi agya brane enu nti se ko basa wonum time hh herbal mixture na wodi wadura woda so no eka ni padua na bo se wate asi na wo na wo kɔ no enu achi no oba me so utie me yie pa oba bi wo ho na himfie ho no ya na himfie ho na ho keka no na se eye ne hene wo nipa mu kura na wo gina nipa mu a yenya no no fa ne nsengura na himfie ho esan se na nsa na se bese na wotwe bi ebi a public toilet bi okoso no nam so ma wo haw abetena himfie ho time hh herbal mixture no wonya bi no no ma menua ba ebeyi sa haw ne nyina ade afi ho na kai se wo nkwamwa na hoɔden ne so te a yade bia timi bebowura wo nipaduam yade bia timi bebowura nipaduanim ɛno nti menua ba wo tie mi a wa himfie ho ta kekawo ɛhɔ ɛyɛ wo hene ensansa ɛbɛgya himfie ho bɔso ne nyina yɛ dura yɛ fɛ ne sɛ time hh herbal mixture oba wuni atenka wodo dofo hyiam a eni je no entimi ma emfa ma wo a me so aduro no wokoto no wonko a entona enom to ekoma wokunu ana ba ma nso to atoma wo jire na momienu nyina mo nonom na mo ba wie no mo de adansidie ebebre yen sa
na me nka na me nya bema wutie me time HH herbal mixture no aba ediama o me so bema na esanse won kwamwa na ho odin so atie ni nti be na nsa wo no oba bi kodi ahyemu no efri na nan ho kɔ no hu sensesan aba wo bema ya na wo bema ni mo kekawo wo bema ni mo hyehyew ensu fita na fri wo bema eba me so time HH herbal mixture no bema nei wonya bi no no mo a ohaw bi abetena sabi wo bema mu no obeyi ni nyina de afri ho ebo wasiesie wo nkwamwa ama nkwamwa na gina brane no na ejiji yade bi abetena bema ubema mu no so de afri ho time HH herbal mixture bema mesro wayɛ mmerɛ wɔ mpemu a mesro me kanfo aduro ne di ama isan se bema de se won kwamwa ahoden so ti a emamreyo eba enu tubo hu se wo de bo ani ba akom yenu anu do fu hyemu abo se na yo me so abra oba no nom time HH herbal mixture no eboa esiesie nkwamwa no mo mu gina brane eba ne sa eyiyi yade bia betena bema wo bema mu no edi free ho enu ti bema na me so jonso ho ya wo de ne no eye time HH herbal mixture ebusu wo drugstore pharmacy shop license chemical shop bebia no kwa wo benya bia to wonti bibia se asem bi se bia me so Roger Homatrofo na frey ewo 0244 417 669 0244 417 669 Mr. Time HH herbal mixture no ubo remo drugstore pharmacy shop wanya bia nto awode frey ehihye kakra bi ene wo ho bebia wo bia no ye de bi ebe maka na ode abro me so empenisi duakro wenti mi nya kwa yenti ye ba no ye the time herbal mixture so aba time herbal mixture dro we de tetetete dro na so still no time no order so gina ne na so wan kasa wo fia wutemi wagya tum se time ne de eno a na eko esanse ye 3D dro tatahye a na nim na chi dro bia eni ho eno ntimi so se 3D na etete wo hawa dro ne ye TIME obi bebi sase na 3D ni mpo mi amiti hese mi nya bia ensunsuanso oba na beda na di woni padua ni mu a ebema no hu se sa hawa ha mi die 3D na abawra mi ni padua ma na se yade efe ne se malaria fever no eno na abawra ni padua ni mu no de di nkan obi wo ho a bo si ne waye bete waye mre oye adwuma kakra bia na wabre onante kakra bia na koma ebo ni se kim menua se wutie mi na sa hawa wo ni padua ne so a hu se 3D na ebo nka ye no kope time herbal mixture no mame na emfa mrentu yade na se mfamfiri ho emfa emawo eno achi no obi si ya na manum ato ya na medidi kura aduane na enye mede sabi bayire na wodi kura se wodi banche na num nyina ye no nyono time herbal mixture no ena mi kanfo ediama eno ne adu papa yesiesie ediama wo ni padua no eno nti se ya pomudin ma papa ena wo pedia enkwati time herbal mixture da isanse eno ne adu papa abadwa so aye nyina ye nonom we wo hye nipa ba aduasa wo hye nipa ba 50 na obisa ne se obisa o se 3D aduro be pa na no odin etimi tu malaria fever se a de obi abeka ne se eye time herbal mixture eno ko ne adu papa nti bi dofo e 3D how bia wo ni paduam se wani subiri wo se wani su chini wo obisi ana mani su ye mitum ya na mitibo me ga mejimi ho ba bia enye obisi mi hunu mu bo nyina asisi saa oha we nyina wo ni padua so a edro time herbal mixture no na ebedi wakagina mu ayi saa yade ni nyina ade afri honom de ama wo sanse ye de oba ade hahamma enubena nunsini na doctor akeka bom de drive and set time na badwa so eno ntimi do foi se wo pe edu papa nom ama asiesie ni padua na ma wa eye TIME menua ba wutie me ebia wo nsabuo emu ha pa etete wa kope time kira kwan ye de bre na ye adwuma eno nti bre ni nti se mintimi mo yade ni nyina so a enka so oba pa metena ase no ma mo yade so eno nti ya ho matrofo no eye 0244 417 669 0244 417 669 Mr. Wutie mi na se ya na wo honam etaya wo ya honam ya pa na beja wo ni padua so ana honam mre na betena ni padua ne so a edro time herbal mixture na make am form a wonya bi no mo a honam ya wo ya no ni nyina ebekọ honam ya wo mre ne bekọ Mr. wo kompa so a wontumi na ana akọ kete so a wontumi na Mr. hwe ni ye na wahwe na wo de wo nkwa eto esen mu enu nti de okọ kete so a wontumi na no onko pe time herbal mixture na wo no nom wonya time no ma ubenya time ada na aboa siesie wo ni padua na mani padua na tima fa ne ntoma pa ede fra enu nti menua ba wutie me be me na wutie me maami a wutie me edro time herbal mixture no na me kan forma wo wo abofra wadi free mfie du mienu kwa ma ne binom na mofra no so ya na 3D ni ha wo mo eye TIME
yi ebra ni nti medu besi ha oba dia ya dom adasene ya besan ni mo hia dia pomuden ho nsem no abremo na asa na mekọ no ya ho matrofo no eye 0244 417 669 0244 417 669 time herbal mixture time herbal mixture Marco eye ata any ata it is a wunya bi na no dia apomuden no wa e na wo kro ye de tiefo nyina se yeah that's ifle Dr. Mafo Fertility Herbal Center kachine ye koye sisa wo na wo pa wudi ha Dr. Mafo se one day enfie mi du na so awo ne ma Dr. Mafo say bomodi na ebra na kache na obema wo awo nti wo ba wudi wukunu anansa wo yere wodi na di wachi abaya hwede ayo si akwan no Dr. Mafo eye free ho bema wo ye mre e wo mpemu luspem count ni nyina no Dr. Mafo se bomodi na ebra ye di local herbal medicines ena ye di etu yade asedeku ewo yakache senso ena wawo abofra no wanya be enfiem yenu afenefa nanso wakoye otosom ontumi enante eye Dr. Mafo se fane bre na obema obano anante prekopa ma ho ato wowo atonso esreso atie bisabase oben presby school no bomodi na fra Dr. Mafo ewo 0244 411099 0244 41 10 99 and 0277 74 16 18 0277 74 16 18 say eya wo ana wo ba onantia Dr. Mafo eye number 1 enuti bomodi na ekona kache na mum enei se wo pe original wallpaper me say eye Alaska Star Enterprise wo free ne ho a kwakoto eja wajo edi na wo kwakoto enche ubonse eni no ahoa afedi chese Mr. Alaska Star Enterprise installers no me pacho obi kasebra na baye na adwuma manual na wako Alaska ho na wako original wallpapers ne bi fakoye adwuma na ubenya adwuma pa wo adum Mrs. Anoche Plaza woben Prudential Plaza no bomadia na emprempre ya Fair Alaska na enene nkomo original wallpaper ayi fie no 055 4114878 055-411-4878 and your Grace Gift Clinic and Laboratory Services. And what dear yadie makacho say one we didn't know say Grace Gift not just say ayaresa ayaduma chadia nyame ediama wono prostate cancer prostate enlargement you know bema waye mrade boss wa petre sesam awona wo pe fibroid stroke diabetes hypertension hepatitis A B C and D typhoid fever malaria ulcer upe baby etumi tu sa yade we yase deku a na eye Grace Gift Herbal Clinic na kuma se ye wo Oshim School Junction enkran ye wo New Achimota Petroleum Bungalow Freyen ewo 0543 3200 3000543 320032 na any Grace Gate for any komoko near to 2 yard yasema na mom se si a why hot wo pesika bosi ampremprenya na so ani so ya won to hunu ba bia won fa boafo na enu ti na Fido Quick Loans efra wo no wo se bomode na download the Fido app no e wo Google Play Store within 15 minutes bosi na wo penu kodon wo se esu e wo phone so wo betumi enye free 200 Ghana cedis echo ejina sede wo besi atua no wudu huni ya ebetumi ama be 2000 eno eye dwetra obetumi podi afiti adwuma se na onim die ya Ghana card o mobile money wallet no hye so se eye active because emu ene ebetue sika no ediato dial star 711 star 999 hash star 711 star 999 hash na je se won so Fido Quick Loans no won so atumi anya bia no na nie Dawood Aba Hospital Dr. Dawood na kasa kire wa wie ye woka nyina nsisi yade ne ahututuo na adro no eye Dawood 360 capsules Dawood 360 capsules eno ena ewose wo ba be ma ononom Dawood ointment de wapon adwuma kodru fie waposo yo ya na de asra kama ade beche ubonso ho to se from would be so dobora sawa na de twa eyesisi eni mu adwuma pa wo ba ne be ma mumienu nyina mu nro no na ubenya bi o herbal na pharmacy shop mu bomodia na friend Dr. Dawood ewo 0244 88 64 37 0244 88
6437 na doctor any enkomo sesia na wa wunim se nei se yeka adura engine home na ewo ewiase enkura didi eso no wode bompe eye kafefe was talala enu ntino we eye takwa bentoa esaba na asabema enu nti ema no ema nom oba mesrewa da se ye hunu se ukura wuma ho so ukura ma ho mesre wi nya kafefe na akatwom enka wo ho otrase na atofo enum guase papa mesre wi nya kafefe capsules bema oso nkomo wo fom ade chi ade sa bema hi wa wuhwe sese no eya kwakwa se nkuruma afe na efifiri ba kitikiti bi na twa na ade kwa hwan ba so mesre wi nya kafefe capsules ne bi nunum bi na mu o daniel ba kwale na apedance mother ebo say owusko bi nkoko obomodia na efe Harriet kafefe woman e was 0207 183 819 0207 183 819 say emano wo mo penetenten party tia posipa na ade ketwa wo de ne anda we be jam wani so ma wankase wani so brew momodia ne kope kafefe capsules ne bi na eno nom na bibia entumi enkoyie pa enfama na mom no enne se obedi di na yoda obedi pa no na yoda top choco chocolate spread no ye kan for dia ma eye kama wo de fa pa no na wudi a pa no eso sankura no a enso ubewie no bonso wo de katrema ko dodo mu atwe me se wada top choco 3 in 1 chocolate drink no se kan wa ye densie bi enti wo to a cocoa milk sugar bibia wom de ohia no so hie na je say breakfast no are ready provision is supermarket mo top choco chocolate spread top choco 3 in 1 chocolate drink no enya na bomode na freyen e was 0243 033 033 0243 033 033 eye chocolate ai na so akwaje de ene what chio was your what ya ai what ya la sadie me se wo da bomode a naje otwe ba pada ene ye me se be ma 47 inches anaconda e de hemu a asa katani a washa bag jeans no na wo baba wanem ti se be ma ye wall and down okura road me se bomode a otwe ba pada na be bo stroke also koko anasa pressure enemu nsan ya de ana wo ba okwa fichira wote ya nsisi so wo de eye otwe ba pada no ansuo enye de hwiegum kanum ebebem se dudobobo eno anu no wawie bomode na fred dr j ewo divine open ball center wono ene kofa by friend was 0551 228281 0551 228281 ns ye ene mesi obi de ns ba ho danse pa anyame ya duba chama de beto so amamo adanse no kra beka sa amame me na kra kasa biem case close asa stretch marks away enantemu apropro moto munka ekoro wapampamu na epa dandruff oh Mr. Oba Bema Koko Tuntum chocolate fasra we she fish as ye ni tuntum ni jai wo de sase be se be ya ton kama eno ne ns ointment ni ye widie yie eno ntiman sanka bi awake natural capsules de bi immune system no wa ye mre e wompam wa pitete e na atekwache se wuni appetite Mr. Wada odie no e ye ma ne memedru awake natural capsules mononom ns ointment mon fansasra wo benya bi wan kran kan she drug lane kinswalk herbal Repash Ventures Tenatarable Based on Pharmacy Nisi Pharmacy Rejoice Kofodia from Untutumrikako Gapson Delight Drug Right and Abino Pharmacy Nkoko Ousko B Hillside and a BB Pharmacy Kaswa from Mudienye a tribe of Judah Kumase Daniel Bo Mr. Kwalena Keba Habme and a Chris K Freya Renest I was 0245 0799 15 0245 0799 15 na emom channel so say ene mafadi eye Joseph fashion wono na apempam na kama abiei wode ahye me fridge wada kwesi efiada na minya tade hye ebeye program Josie wo bom so woni meet me the sport ene hwe mo na pempam wontade wedding engagement eye Friday we baby a wo kobia wompam watade ema kama wo bom so woni meet me the sport edin hwe mo fra Josie I was 0243 433 465 0243 433 465 and the plus beauty
unity and as a she's or no and a mammy rig as a kama rig where you can't go to where we need that's what the assembly come as a fanya program yes she's was I am a makeups kama whoop a con road ya bo the best share such a bit that so ya way what you are to a bribiana to the atia fe kama oh Kumasi Sports Stadium here when unity oil and a edi and friend she's there I was 0249 155 776 0249 155 776 you try your own comrade not your man so Mary and I feel you couldn't kwasi bruni shira waji na fidu lo say